Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali jee kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la, ka n bee dahandi? Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N be ali kooma. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, Jaliba, na dooyaa, ntolu bee dahaata. N be ali kooma. N be tiliŋ na la le, n be ali jee kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la, ka n bee. Yaya Instant Services, the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now on the Apple App Store and Android Market. Ali a domaŋ domaŋ, ali kana kandi ɲiŋ mandi ye, ali be ali la juu jarijaroo, wo le ka n na jaloolu seewondi. Baadiŋolu, Bulli Shop Number 1. Bulli Shop Number 1, i be ali daabiŋ, wo lemu Brikama Police Stationoo ɲaatiliŋo la. Bulli Shop Number 1, itolu lemu dinkiraalu ti, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ feŋolu soto la a daadiimaalu, feŋolu minnu ye a loŋ ko mobayiloolu aniŋ channelolu. Bulli Shop, ŋa HD channelolu soto ali ye ne, mennu ye a loŋ ko niŋ ali ye a saŋ, n be a samba la fo ali yaa, ŋa a fix ali ye. Ŋa memory card soto ali ye ne, flash driveolu, Bluetooth speakers, earphoneolu, glass protectorolu, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye a laa mobayiloo kaŋ santo a be a la weeroo siimayandi la le. Ŋa chargerolu soto ali ye ne, a siifaa wo siifaa. Ŋa flat screen fanaŋ soto ali ye ne. Woto ali ŋa m bori Bulli Shop. I maŋ daŋ wo fanaŋ la. Bulli Shop ye Itel phoneolu soto ali ye le, Tecno phoneolu, Huawei phoneolu, Samsung Galaxy a siifaa wo siifaa, aniŋ simple phoneolu, mennu ye a loŋ ko i battery buka tariyaa jii la. Wo lemu tooɲaa ti, Bulli Shop Number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ ali ye Brikama Police Stationoo ɲaatiliŋo la doroŋ. Niŋ ali lafita ka i kacaaɲooyaa walla ɲiŋ kamma la ka kuu loo i la kuwo to, ali i kumandi telefonoo la, 995 7262 walla 779 9530. Bulli Shop Number 1, jaaraama. Haa, a ko hani tili 5, wala tili 10, wala kari 3, wala sanji 1 niŋ a tiɲaata, n si a murundi noo le. Aha, aha, aha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bulli Shop, jaaraama. Ala baraka. Stewart and Co. Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart and Co. can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish. For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you're applying for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals. Stewart and Co. Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com. The Gambia Police Force, in partnership with Comfort Quality Services Limited, brings to you a new aluminium number plate for vehicles and motorcycles. The registration process starts with a payment at any Trust Bank branch. Prices are as follows: 1,100 dalasis for vehicles and 630 dalasis for motorcycles. Once a payment is made, simply bring your receipt and car documents to Kairaba Police Station or Banjul Police Headquarters and have your new number plate printed within minutes. We also have registration offices at Basse Police Station, Farafenni Police Station, and Brikama Police Station. Comfort Quality Services also brings you a service at your doorstep for customers with 10 or more vehicles that want to replace their old number plates. Call us on 203 6437 or 360 8628, and our friendly staff will come and collect your payment and deliver the printed number plates to your doorstep. Replace your old number plates with our new aluminium plates that are durable, International Organization of Standardization quality, and with a 75% visibility at night. Comfort Quality Services, we answer to all your quality needs. Do you want quality and affordable curtains for your houses? Are you in the diaspora and want to buy special and unique curtain for your friends and family? Worry no more. Johnny Johnny Trading brings you the best quality and reliable curtain for you and your friends, your family, and even for your offices. We have designer curtain that suit your houses. Tell us your favorite and we will order it for you instantly to your doorstep. So get yourself a beautiful and a strong curtain in your house. Start ordering now as we get you the best quality curtains for you and your family. For more information on the curtains, contact Johnny Johnny Trading on 200 5770. You can also get us on WhatsApp on 200 5770. At Johnny Johnny Trading, we also do audio production, voiceover for adverts, and many more. If you want your advert to be heard loud and clear, just contact Johnny Johnny Trading on 200 5770. Johnny Johnny Trading is here for you. Yaya Instant Services, the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatable. Assalamu alaikum. M baadiŋ lamoyilaalu aniŋ m baadiŋ jiibeelaalu, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be n jiibee kaŋ meŋ be keriŋ television to, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be n lamoyi kaŋ meŋ Home Digital FM, jamaa ka a kumandi Suu Radio la. M baadiŋolu, bii meŋ be keriŋ, janniŋ m be duŋ na a kono, kontoŋ ke la ɲaameŋ senna farra kuwolu n solu naati. M be Ala subhanahu wa taala m be a tentu la, m be a warandi la wararoo bee danda siiriŋo la, aniŋ fanaŋ duŋ m be kiilaa Muhammad Ba sallallahu alaihi wasallam, m be a fanaŋ tentu la, m be a warandi la, m be duwaa la fo moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be a la siloo nooma fo Ala si londi siloo ɲiŋ nooma fo janniŋ Ala be buutuwo ɲiŋ fee la. M be duwaa fanaŋ ke la moolu la mennu ye a loŋ ko ɲooku ɲookoo be wolu le la, sako mennu ye a loŋ ko wolu le be laariŋ laarawolu kaŋ, fo Ala si ɲooku ɲookoolu niŋ kuuraŋ meŋ ye a loŋ ko a be mennu la, fo Ala si wo farra wolu i maarii ɲoolu kaŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be ŋa tawunu kono aniŋ koleyaa kuwolu, m be daanoo ke la Ala subhanahu wa taala la, kaatu ate le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko de, maarii ti meŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko de, a be a bulu le, a te baŋ na waati wo waati puru n si a daani, anduŋ niŋ ŋa a daani, a be ate bulu le waatoo bee la, a be a dii la n na. Woto m be daanoo ke la wo Ala subhanahu wa taala la ka a je ko moolu mennu ye a loŋ ko koleyaa kuwolu be laariŋ wolu le kaŋ, fo Ala si wo koleyaa kuwolu, a si wo bondi wo moolu kaŋ, ka a farra wolu kaŋ. Woto m baadiŋolu, hani kabi m be moolu fanaŋ tentu la, m be i jayi la mennu ye a loŋ ko niŋ ɲiŋ waatoo siita waati wo waati i ka tara n fee, ka kafu n ma ka i daa ke ɲiŋ kacaa to meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ meŋ be keriŋ ti. Woto ŋa n na moolu tentu, ŋa i jayi mennu ye a loŋ ko wolu le ka tara n fee meŋ be keriŋ aniŋ meŋ ka tara n fee Home Digital FM. Bari bii duŋ, bii ŋa alifaalu le soto n fee jaŋ mennu ye a loŋ ko wolu le bota naŋ kafu to meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ, mennu ye a loŋ ko i ka wolu le kumandi 3 Years Jot Na. Gambia jamaa ka i kumandi sanji saboo timmata moolu. Bii sanji saboo timmata la moolu walla alifaalu wolu le be n fee jaŋ, bari m be meŋ ke la doroŋ, n si i faŋo bisimila, i ye duŋ kacaa kono, i si a fo n ye itolu le mu jumaalu ti. I bisimila baŋ. Yoo, Fadera, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M be Gambia bee kontoŋ na kabiriŋ Kartong fo Koina, surtout n na santoolu to m be i kontoŋ na. A be wolu kono n na Madina Bakalaar, i keta moo bambandiŋ baa le ti ka ɲiŋ programoo lamoyi. M be i bee kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la, a la lamoyi dulaa baa Tiijaan Saaɲaŋ na bitika daa to, Madina Bali daa to, m be moo bee kontoŋ na, m be moo bee tentu la Madina, kabiriŋ n na kaliifoo la miŋ keta Sheikh Yaya Dabo ti, aniŋ a niŋ a diŋolu niŋ a mamariŋolu muumee bee tu, aniŋ taaliboolu miŋ bi jee, kee la fo musu la, m be n na saatee kafoo fanaŋ kontoŋ na, i mu moo saayiriŋ baa le ti ɲiŋ programoo la karoo la, niŋ m be atolu fanaŋ kontoŋ na, Fadera, i niŋ i dookuuɲoolu bee be jaŋ, inshallahu rabbi, inshallah, fo ɲaata. A baraka baake, m baadiŋo, wo le mu keeyamaŋ ti 3S Jotna Abdou Njie, ate le bota wo kontondiroo bari. M baamaa fanaŋ fele n fee jaŋ, n si a fanaŋ bisimila, n si a fo n ye ate le mu jumaa ti. I bisimila noo. Yoo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Fadera, m be i tentu la, m be i jayi la, m be Pa Modou fanaŋ tentu la, m be ali jayi la, n ɲaa be ali la dookuu kendoo la, Gambia bankoo kaŋ, Gambia diŋolu bee be ali tentu la, be ali jayi la. M be n na Busumbaalankoolu tentu la, m be i jayi la baa baa baake, aniŋ n na Jookadunkoolu, kaatuŋ programoo buka fo i ko waati wo waati, i be Pa Modou la meŋ be keeriŋ always i be a lamoyi kaŋ, woto m be i bee tentu la, n na Jookadunkoolu bee, aniŋ n na Busumbaalankoolu, m be sabatiriŋ daameŋ to. M be Gambia diŋolu bee tentu la, m be ali bee jayi la, biriŋ Kartong fo Koina, n na kontondiri senuŋo be i bee, anduŋ n na tenturoo be i bee. Yoo, nte le too mu Binta Jambe ti, 3S Jotna. A baraka baake, m baadiŋolu, m bee la wo moyi ɲoo la, wo le keta keeyaman Abdou Njie ti, meŋ ye a loŋ ko wo le be 3S Jotna, aniŋ Baa Binta Jammeh, wo le meŋ ye a loŋ ko ate le mu vice chair ti 3S Jotna. M baadiŋolu, bii ɲolu le be n fee jaŋ puru ka kacaa ke kuu la meŋ ye a loŋ ko wo le be sujuriŋ kafoo ɲiŋ na, ko kafoo ɲiŋ too be ɲaameŋ keta 3S Jotna. M be a dati la meŋ na, wo le keta keeyaman ti. Keeyaman, i si a fo n ye 3S Jotna, sanji saboo timmata. Muŋ ne mu 3S Jotna, aniŋ ali be looriŋ muŋ ne bulu kaŋ? Fadera, 3S Jotna a be looriŋ miŋ kaŋ, wo le mu laahidoo ti miŋ ye a loŋ peresidaŋo ye a taa, aniŋ coalition ɲaatonkoolu bee, i ye a taa bankoo ye, i ye bankoo laahidi ɲiŋ ne ko, m be ali daani la, ali ye karte fayi n ye, miŋ be jaŋ, ŋa a bondi jaŋ. Niŋ a bota jaŋ, m be sii la sanji 3 luwaa kuruŋolu, aniŋ n na kantari bundaalu to, kuu kuruŋolu miŋ keta jee, m be a bee koyindi la, aniŋ mansakundaa kotoo fanaŋ ye minnu tiɲaa jaŋ, m be kisi kirisiroo ke la wo la, anduŋ ɲiŋ miŋ ŋa i bee fo teŋ, ɲinnu bee be ke la sanji saboo le kono. Niŋ a banta doroŋ, peresidaŋo wo be tara la siiriŋ jee le, a ye electiono programme. Niŋ electiono ke, niŋ miŋ jiita doroŋ, a ye bankoo dii wo la, anduŋ wo electiono kono, a te a daa bula la jee, a te moo faasaa la. Bankoo moolu ye i la karte kesoo dii wo le la, walla bankoo moolu ye i la foroyaa kaŋo dii wo le la, walla bankoo moolu ye i la bankudiŋyaa kayitoo dii wo le la. Fo n futata bii tiloo to, ŋa a je a lafita sareetoo yelemandi la ka a ke suwoo ti. Anduŋ sareetoo wo, niŋ wo ko a be tambi la suwoo ɲaato waati wo waati, minnu be siiriŋ sareetoo kaŋ, i si boyi noo le. Haa. So, wo daali, i la ɲininkaaroo la jaabiroo wo le mu wo ti. M baa Binta, ko keeyaman ye a fo ɲaameŋ ko a la lonkaŋo ɲiŋ mu meŋ ti, i fanaŋ si domandiŋ ɲambaa soto baŋ janniŋ m be muna keeyaman kaŋ? Yoo, Fadera, m be i tentu la, m be i jayi la, comme chairman baa ye a fo ɲaameŋ doroŋ, comme baawo sanji saboo meŋ ntolu ka a fo, a maŋ ke ntolu la kuma ti. Hani bii kunuŋ na bankoo la alifaalu wolu lelu fintita bankudiŋolu kaŋ ka a yitandi ko, ntolu de bankudiŋolu, m be Mansa Adama Barrow waafi kaŋ bankudiŋolu ma le, wo leŋ sanji saboo ti, ali si kartewo fayi a ye. Niŋ sanji saboo siita, inshallahu rabbi, a be jii la le. Baawo Adama faŋo muruta, a ye meŋ yitandi ntolu bankudiŋolu ye, a ye liimaayandi meŋ na ko, ate maŋ ke politician ti, sanji 3, a be bankoo mara la wo le la, niŋ sanji saboo siita, a be jii la le, a ye continuer a la businessoo la. Yoo, niŋ i naata wo jiibee, hani bii wo kumakaŋo wo le be ntolu bankudiŋolu buloo kono. Woto baawo biriŋ wo waatoo siita, wo le ye a tinna hani bii ntolu bankudiŋolu wo sanji saboo meŋ ye a duŋ sondomoo kono, a ye liimaayandi a la. So wo sanji saboo hani bii ntolu be wo le demand kaŋ a buloo kono, kayiroo niŋ tenkuŋo kono aniŋ kuluwo niŋ fammajiyo kaŋ. Haa. Wo le mu Baa Binta ti, ko ŋa a moyi ɲaameŋ. Keeyaman, n se muru naŋ i kaŋ, niŋ i naata a jiibee, 3S Jotna. Ali diyaamoo le warariŋ ka a yitandi ko 3S Jotna ko i ye pamitoo dii ali la le. I si a fo n ye pamitoo ɲiŋ fo a diita ali la le, fo a maŋ dii ali la. Aniŋ fanaŋ, niŋ a tara pamitoo diita ali la, ali la fintoo meŋ ali lafita a ke la, a kuwolu be laariŋ ɲaadii le, aniŋ ali be a ke la ɲaadii le, aniŋ ali ye muŋ ne kuulu dadaa mennu ye a loŋ ko ali ye wolu le parendi a kamma, i si wo fo n ye noo? Fadera, alhamdulillahi, biriŋ i ye n ɲininkaa wo kumakaŋo la, baawo ɲiŋ pamitoo la kuwo, karijamaa moolu be a kuwo woosii la, i be a fo la i be pameetoo dii la ali la, i te pameetoo dii la ali la. Niŋ a luŋo siita, niŋ i maŋ pameetoo dii ali la, ali be muŋ ne ke la? So, kabiriŋ wo to, ntolu la jaabiroo ka ke miŋ ti wo le mu, luwaa ye miŋ fo ntolu ye wo le mu ŋa pameetoo ɲini. Niŋ ntolu ŋa pameetoo ɲini ɲiŋ na, wo le mu ɲantoo ti, ka pameetoo ɲininkaa, wo mu ntolu la ɲantoo le ti. Bari a diyo niŋ a diibaliyaa, wo be n na security ɲaatonkoolu le bulu. Aduŋ ntolu ŋa a ɲiŋ koyita n na, ŋa a loŋ ko, tondi, n na security ɲaatonkoolu, i karanta le, i ye luwaa karaŋ ne, wo le ye i ke ɲaatonkoo ti security kono. Niŋ i ye a je sanji 22 miŋ tambita, kuu jamaalu keta jee, niŋ i ye i ɲininkaa doroŋ, i bee ka ɲiŋ ne woosi ko, i te haaɲi la, i maŋ a ke, niŋ wo nte i bi jaŋ, i la dimbaayaalu bi jaŋ, maanaam, n ka a ke le, bari a maŋ ke n sawoo ti. N ko i ye ko bari woto bii niŋ n bota wo kono n naata jaŋ bii, ntolu ŋa pametoo ɲininkaa n maŋ a soto. Woto n be a je la, wo be a yitandi la ko woto i ka miŋ ke nuŋ, i faŋo diyaɲo kuwo le mu, walla itolu le sonta i ye a laa i kaŋ. N ka wo le fo nuŋ janniŋ pametoo be dii, bari biriŋ pametoo ɲini waatoo siita ŋa a safee. A diyaamoo fanaŋ lafaata kote, wo 3 years le pametoo safee le, i be a dii la le, i ko i ye i bali le, i ko i maŋ i bali, niŋ meŋ te ko n ka a fo i ye le, i maŋ bali foloo. Kaatu niŋ i be moo bali la pametoo, i ka a kumandi i ko n te a dii la le. Ntolu ŋa n na pametoo dundi le. Luŋ doo ŋa moo moyi jaŋ faŋ, a ye call ke jaŋ. A ye n tara ɲoomi le, a ye kuwo n je le baake kaatu, moo a joko le niŋ a tondi, i ye bayoo meetar 2 taa, meetar 1 taa, ka i kana mendiŋo, i ko i be i muura la wo la. A buka i muura noo. I kara kiliŋ ka tara banta, i kara kiliŋ be faanoo kono. Wo lem niŋ kuwo doo bi jee, niŋ ite ye a fee ka a fo, i maŋ i hakkiloo fayi baake, i ka i la ŋayiboo laa banta, moolu ɲaa be ŋayiboo la. Because biriŋ ŋa wo moyi a ko i ye pametoo safee le, i ye kumandi naŋ jumaa le be a guarantee la, jumaa le be a sign la, moo maŋ soto. Wo to ate ye a faŋ ŋayiboo laa wo le to, ka a yitandi moolu bee la ate ka miŋ fo ko kuma sotobaloo le. Sehee katu kumoo fooɲaata. Kaatu, pametoo janniŋ i be a safee la, i ka a sign. Niŋ pametoo i ye a safee, niŋ i ye a safee, i be a murundi la. Pametoo niŋ i ye a safee fo ka baŋ, pour que pametoo i ka a sign le. Nte Abdou Ndiaye, nte le ŋa a sign, i ye a samba. Silaŋ, niŋ ate ko moo maŋ soto miŋ be a sign la, woto ate maŋ feŋ loŋ pameti kuwo to. Anduŋ ŋa a moyi Pa Modou ka a ɲininkaa, Pa Modou ka a fo a ye ko, bari, a ko ite la, kaatu Pa Modou ye a loŋ a ka miŋ fo. Bari ate faŋo maŋ a loŋ, ate faŋo ka miŋ fo, a maŋ a loŋ. Bari minnu fanaŋ ka a lamoyi, i ye a loŋ ne ko ate ka miŋ fo, ate maŋ a loŋ a ka miŋ fo. So, biriŋ ŋa pametoo safee, ŋa a samba, time taa baake pour before i be n kumandi la. Ŋa a miira n taa fo lookuŋ 2, i maŋ n kumandi, bari ntolu fanaŋ maŋ i call, because ŋa a loŋ ne ko i be ground dookuwolu le ke kaŋ. I ye a loŋ, wo lem jumaalu ti? Wo poliisoolu. Duniyaa hakkil, a ka taama niŋ hakkiloolu la. Anduŋ Mandinkoolu ka miŋ fo waati wo waati, niŋ diimaa maŋ baŋ, kuumaa maŋ ɲaŋ na naa la. Niŋ i niŋ moo be kuu kono, ali be a taama kaŋ, i ɲanta patience soto la le, i niŋ a ye taa fo ali ye futa kuwo daŋo to, i ye a jiibee. Maadaama ate maŋ horomantayaa tiliŋ i la, ite maŋ ɲaŋ na horomantayaa tiliŋ na a la. Wo le ye a tinna biriŋ ŋa pametoo dii, a meeta ɲaa wo ɲaa, n siita pour que i lamoyi. I fanaŋ ye i la dookuwolu ke duuma, i ye i la dookuwolu ke duuma, i ye kuwolu bee, i la kacaalu ke, i ye n kumandi naŋ. Biriŋ IG ye n kumandi, n naa siita, n kacaata. Kacaa keta miŋ na wo le mu, tooɲaa, ali la pametoo meeta, n maŋ ali kumandi. Bari ali fanaŋ ye a loŋ ne ko, wo nene maŋ soto. Bari ali ka pametoo taa miŋ la, aniŋ ɲiŋ, i maŋ kiliŋ. Anduŋ moo bee ye wo loŋ. Ka pametoo taa miitinoolu le la, walla hall, suu kono miitinoo, walla hall kono miitinoolu. Wo mu miitiŋ fenkoolu le ti doroŋ, kaaɲandiŋolu le. Bari ɲiŋ, a ko n ye ko ɲiŋ be ke la fenko baa le ti, wo le ye a tinna, n be karaŋ ke kaŋ a kuwo la, janniŋ n be ali kumandi la. Ok, bari, wo nte problème ti, inshallahu rabbi, pametoo, n be a dii la ali la le. Kabiriŋ first day m maŋ kumandi. Bari n lafita pour ŋa kacaa. Atolu la side, aniŋ ntolu la side, aniŋ bankoo la side. N se kacaa la, n ko a ye ko, ok. N kacaata jee, ŋa n na kuwolu bee, ŋa kacaa jamaa ke jee, miŋ ye a loŋ ko komi hadamadiŋyaa kacaa to, fo n pareeta so a naata fo n ye ko sinindiŋ si naa. Sinindiŋo, wo le keta appointment niŋ itolu aniŋ minister dantaŋolu. I si a fo n ye minister jumaa le maabeeta wo kacaa to? Minister miŋ maabeeta jee, minister, Information minister. Information minister. Yankuba Sonko bi jee le. Aniŋ Interior. Interior minister. Wo le mu interior minister ti. Aniŋ fo Shehu Omar Faye fanaŋ be jee le baŋ? Shehu Omar Faye wo labanta naa la le. Haa, aniŋ bari a fanaŋ maabeeta jee le. No, ate be naa waatoo m pareeta wo kacaa la. Because a ko a be tambee kono, a moyi ko m bi jee, a naata jee. Yoo, SIS fanaŋ la director bi jee le, aniŋ government la spokesperson fanaŋ bi jee, aniŋ bankoo la alifaalu doolu. Yoo, i naata, itolu le ye n kumandi. I ye n kumandi buuɲaa meŋ, aniŋ IG fanaŋ bi jee. I ye n kumandi buuɲaa miŋ kono, biriŋ n taata ŋa wo buuɲaa le tara jee. N na kacaa kono, i maŋ n dooyaa. Because n ka a moyi moolu jamaa, miŋ ntolu faŋ, comme ntolu faŋ la moolu kono, i ka a fo ko, ali sonta ɲilu ye ali samba fo wuloo kono. Wolu maŋ jee choose ntolu ye de. Nte le ŋa a choose. Because n fanaŋ mu banku diŋolu le ti. Bari m naa la wo to le domandiŋ, n lafita i si a fo n ye kuwo doolu mennu ye a loŋ ko wolu le kacaata wo to. Janniŋ n be futa la. Haa, wo le mu permitoo ɲiŋ na kuwo ti doroŋ. Permitoo ɲiŋ, niŋ n ko permitoo ɲiŋ na kuwo, i ye a yitandi n na ko, time miŋ ali ye a fo 10, wo beteyaata. Wo ka a tara moo wo moo niŋ a ɲanta taa la dookuwo la, a taata fo ka baŋ. Fo niŋ miŋ maŋ pare ka taa dookuwo la. Bari 5, wo lafita jamfa la, lafita puru n niŋ ali ye kacaa wo to la. Because moolu le sorota ka taa dookuwo la kabiriŋ soomandaa. Anduŋ i kono moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko waati doo i baloo si tara saasaa be jee, bari i ka a juumandi ka taa dookuwo la. Doo bi jee, wo ye a diŋo le tu suwo kono, diŋo saasaata a kooma. Doo bi jee, a diŋo saasaatoo tu jee, bari a maŋ kendeyaa baake. Doo bi jee, wo taata tondi, wo be moo le kunna lopitaanoo to, a be muru la suwo kono ka taa kuu ka muru naŋ wo nooma, walla ka taa tabiroo ke ka a samba naŋ wo ye. Niŋ ŋa wolu bee calculate, 5 mu jii waatoo le ti. Anduŋ Fadera moo, i ka kuma niŋ moo kaŋolu la. Tooɲaa. Moo, niŋ i ye moo kaŋo fo i ye, moo ɲanta moo kaŋo moyi la le. Tooɲaa. Niŋ i ye moo kaŋo moyi doroŋ, wo tumoo moolu ka i ke moo ti wo le to. N maŋ a fo i ye n na kumoo moyi. N ka a moyi le i ka daameŋ fo. Moo, i ka moo kaŋo le fo a ye. Anduŋ moo, niŋ i ye moo kaŋo fo a ye, moo ɲanta moo kaŋo moyi la le. Niŋ i ye moo kaŋo moyi, wo tumoo le moolu ka i ke moo ti. So, a ka munta niŋ ŋa i la kumoo fahaamu, komi ɲinnu ye kaŋo meŋ fo ali, aniŋ i diyaamuta le ɲaameŋ, wo le ye a tinna ali ye waatoo ɲiŋ faliŋ. Biriŋ i ye a fo n ye, ŋa a loŋ i ye miŋ fo n ye, n naata a fo i ye ko wo nte problème ti, ŋa time-olu fo ɲoo kaŋ. Itolu ko 1, n ko i ye ko no. 1 sutiyaata le. Because niŋ ŋa a diyandi ali bulu jaŋ 1, 1 maŋ janjaŋ, a si ke noo misunderstanding ye naa jee. I siti dulaa, i maŋ miŋ fo, i firiŋ dulaa ka naa wo fo. Anduŋ wo kaŋo n be wo le nooma. N na président siti dulaa a maŋ miŋ fo, a firiŋ dulaa a lafita wo le fo la. Wo le ye a niŋ moolu dundi ɲoo la. Woto, niŋ n ko a siti dulaa, wo le mu kumoo siti dulaa, niŋ a ye kumoo siti daamiŋ, niŋ a maŋ miŋ fo wo to, biriŋ n be kumoo firiŋ na, a lafita wo le fo jee. Wo le ye a tinna, n niŋ a be ɲoo la teŋ. So, woto niŋ ntolu fanaŋ ko i ye ko 1 beteyaata, n taata fo 1, 1 maŋ naa possible doroŋ, i be a je la, ntolu faŋo be kaŋo tiɲaa la, niŋ i ye miŋ taa. Niŋ i ye a puusu ɲoo kaŋ wo le ɲaama, puusu ɲoo kaŋ wo le ɲaama, i ko 1:30, n ko i ye ko silaŋ. Ntolu ko i ye nuŋ 3, i ko silaŋ. Baawo atolu ko 3, ntolu ko 1, silaŋ ali naa ŋa beŋ teema. Duniyaa ka taama teŋ ne. Koridaa ka taama teŋ ne. Bankoo ka taama teŋ ne. Kafoo ka taama teŋ ne. Ntolu, n bota naŋ 3 naata 2, itolu bota 1, i naata 2. Keta agreement foloo ti. So, IG ko n ye ko silaŋ, kumaase dulaa, ka Westfield tooɲaa, a maŋ, n silata Westfield, n silata puru ali ye a kumaasi jee. Because jee, wandi feŋolu le bi jee. Wandi naafuloolu bi jee. Atolu kuŋo, biriŋ n na ali la siyo niŋ bii teema, aniŋ n na pametoo dii ali la aniŋ bii teema. Ŋa miŋ je ali to, ali ye a bee respect le tu. Ali la birikaama mitinoo, aniŋ ali la mitin toomaalu bee, ali ye a bee respect le. Ŋa a loŋ niŋ a ye a tara comme atolu dammaa le. Tumandoo ŋa miŋ je, ali ka miŋ fo ɲaa, niŋ ŋa miŋ je ali to, niŋ a ye a tara wo le be ali to. Tooɲaa moo, niŋ i be moo judge la, i ka a judge teŋ. Ŋa miŋ je i to, niŋ a ye a tara wo le be i to, woto atolu dammaa dammaa Westfield problème te soto la jee. IG le ɲiŋ fo. IG le kumakaŋo le ɲiŋ. Bari tumandoo, doo si naa jahasi noo ali kono le, ali maŋ i yillaa miŋ na, anduŋ jee tiɲaari feŋolu be jee, wandi naafuloolu be jee. Anduŋ ntolu maŋ tara jaŋ pour 3AC. N maŋ tara jaŋ pour moo ye, ntolu be jaŋ pour Gambia le, aniŋ Gambia diŋolu la naafuloo. Woto, pour n niŋ ali ye jee kacaa, jee be kummaayaa la baake. N ko a ye ko, ok. Silaŋ, biriŋ a ye wo fo doroŋ, n ko a ye ko, a ye a tara ɲiŋ planoo, te ɲiŋ programmoo be n bulu, kabiriŋ, because n kafuɲoomaa doo be jee, Sadio Dramé, Tallinding ne, n niŋ a be kacaa la, n niŋ a kacaa fo kuma a la siloo kaŋ, fo kumoo ɲiŋ taata Canada, n ko a ye ko tumandoo ntolu be ɲiŋ ke la daamiŋ, biti ka tata wo tara la wo to. Bari feŋ ne miŋ ye a loŋ, ŋa a tabi Ala la deemaaroo kaŋ, a be n sondomoo kono. Biriŋ n ko a ye ko silaŋ, pour ka atolu dahandi, ka fintilaalu laamaaniyandi, ka bitika tiyolu laamaaniyandi, ka bankoo bee laamaaniyandi ko, ɲiŋ sanji muumee, sanjoo bee ka miŋ fo ntolu to, wo nte ntolu ti, n maŋ tara wo to, silaŋ n be ɲiŋ ne ke la Sitting Corner aniŋ Denton Bridge. Te biriŋ ŋa a fo, itolu faŋo miŋ bee be siiriŋ de, i kontaanta, muŋ ne ye i kontaandi, niŋ i ye minister la, biriŋ a fintita naŋ a la diyaamoo jiibee, ko moolu ka i fo ɲaamiŋ. Definitely, i te wo ɲaama. Ɲiŋ kumakaŋo ye itolu faŋo surprise because ŋa a je komi moolu ka miŋ fo, because niŋ moo ka kuma fo moo to, maadaama i maŋ a je ko i ka miŋ fo wo nte, walla i ye a je ko i ka miŋ fo wo le be a to, i sondomoo buka laa. Ɲiŋ kumakaŋo naata i sondomoo londi baake. Ala la deemaaroo kaŋ, biriŋ ŋa a fo, itolu fanaŋ maŋ kuu laa wo to. I ko n ye ko, ok, woto beteyaata le, because of, n ko i ye ko muŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ dulaa tomboŋ. Niŋ ite, ɲiŋ sanji muumee bee, minnu be, i ka a fo ko moolu be Casamance jana, moolu be border to, moolu be bitiriŋ jaŋ, moolu be bitiriŋ, i ka wo luŋo le batu, wolu bee be malu la le. Because i be muŋ ne suuɲaa la jee? I be muŋ ne taa la jee? Bari, Mr. Njie, niŋ i naata a jiibee, moo doolu mennu ye a loŋ ko wolu lemu Gambiyankoolu, jamaa diyaamuta i ye ko niŋ i naata a jiibee, ka ali bondi Westfield, ka ali samba ka taa Sitting Corner, ka bo Sitting Corner, ka taa fo Denton Bridge, meetar 200 niŋ Denton Bridge teema, ali be loo la wo le to. Ko kibaaroo doolu ye a bondi ɲaameŋ. Ŋa meŋ soto. Niŋ a tara a be looriŋ wo le ɲaama, doolu la jeeroo de ko a ka munta ko niŋ a tara ɲinnu, i ye ali bondi moolu kono, i taata ali samba wuloo kono. Fo i ye wo je ɲaadii? Haa, i ye a loŋ, moolu maŋ miŋ understand. Ntolu maŋ naa pour ka taa moolu attack. Ŋa Gambia diŋolu le kumandi. Ka maaji fo State House, ɲiŋ leetar dandaŋo, a maŋ kummaayaa. Hani a ye a tara Basse lem, i ye a loŋ muŋ ne kummaayaata? Pour ka a yitandi Barrow la ko ɲiŋ moo bee faata i la le. Fo moolu ye ɲiŋ ne understand. Hani i ko n ye ko ali be daŋ na buffer zone dammaa le to. Moolu ye finti doroŋ, moo wo moo ye finti, i ye a yitandi Barrow la ko ntolu maŋ lafi i la. Bari minnu ka ɲiŋ dulaa sabote, wolu, a si ke noo wolu le moolu ti minnu lafita tiɲaaroo ke la. Bari saayiŋ baawo i maluta, i te feŋ fo noo la fo ka moolu sabote. Bari kabiriŋ ɲiŋ sabotage ntolu maŋ worry wo la, because i meeta sabotage la. Bari kuma kuntaŋo jaabi wo jaabi te fo ka i deyi. Niŋ i be kuu kaŋ, moolu ye feŋ wo feŋ fo jee, ite la haaju kana tara wo to. Ite focus kuu kaŋ i be miŋ kaŋ doroŋ. Fo moolu ye a je ko ɲiŋ be miŋ kaŋ, moolu ye a suutee. Wo le mu ite la makati bayo ti. Bari jaabiroo wo nte ite la makati bayo ti. Mr. Njie, ŋa a moyi i la wo kumakaŋo. Saayiŋ m be meŋ ke la doroŋ wo le ɲiŋ ti ko m be sawuŋ na m baamaa yaa, meŋ keta m baa Binta Jammeh ti. M baa Binta, as the vice chair, meŋ ye a loŋ ko 3 jot na. Niŋ i naata a jiibee ko chairman ye a fo ɲaameŋ, ali la demonstration o be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be dati la, ka bo 10 soomandaa ka taa kunfa 2 tilibuloo la. Bari niŋ i naata a jiibee ŋa meŋ je poliisoolu la permitoo ye meŋ dii ali la ko, ali niŋ Denton Bridge teema, meter 200, aniŋ denting brick teema, wolu be tara jee. Ɲiŋ meter 12 meŋ ye a loŋ ko wo be aniŋ denting brick teema. Ate ɲiŋ te ɲaadii le, fo atolu fee, a jarata le baŋ, ali ɲanta ka sutiyaa denting brick le la baŋ, walla m be a fo ɲiŋ meter 22 ɲiŋ fo wo jarata le baŋ? Iyo, a baraka baake, m baariŋ kewoo, i la wo ɲininkaari bundaa to. Comme i ye daameŋ to dii ntolu la. Nte Binta Jambe meŋ miira, hani a tara ko meŋ saaɲa wuloo kono le mu. Ndanko doroŋ ntolu leetaroo meŋ be n buloo kono ŋa wo deliver, wo le kummaata ntolu ɲaa koto. N ɲanta leetaroo meŋ dii la Adama Barrow la, ŋa a dii a la, anduŋ Adama Barrow ye a je ko banku diŋolu bee fintita a ɲaama, Kayiroo niŋ Tenkuŋo niŋ Kuluwo niŋ Famma Jee kono, ka a yitandi Adama Barrow la ɲiŋ banku diŋolu bee faata i la le, duniyaa ye a je wo ɲaama. Leetaroo, ntolu ndanko doroŋ ŋa wo deliver. Whether wuloo kono le, daa wo daa i ye a dii ntolu la, baawo ntolu Operation 3 Years Jotna, i ka meŋ fo ko ntolu mu fitina kafoo le ti. Anduŋ ŋa a loŋ ne Operation 3 Years Jotna, niŋ i ye a jiibee a kafoo kono, alifaa kumbandiŋolu bandiŋolu doroŋ ne be jaŋ. Anduŋ moolu lelu be jaŋ mennu ye a loŋ ko i niŋ i la dimbaalu le be siiriŋ bankoo kaŋ. Woto m maŋ a miira, i ka i laa buŋo meŋ kono, m maŋ a miira i si taakaama la wo buŋo kono la. Baawo i faŋo niŋ i la dimbaalu bee be wo buŋ kiliŋo le kono. Yoo, meŋ kummaata doroŋ, ntolu be n na leeta meŋ deliver la doroŋ, ntolu be suulariŋ wo la. I ye a dii n na daa wo daa, ndanko doroŋ, Kayiroo niŋ Tenkuŋo kono, a ye ke wo kono, aniŋ Kuluwo niŋ Famma Jiyo. Ntolu doroŋ ŋa n na leeta taa, ŋa a dii Adama Barrow la, wo le kummaata ntolu ɲaa koto. A baraka baake, m baa, m be muru naŋ chairman kaŋ kotenke. Chairman, niŋ i naata a jiibee Gambiyankoolu jamaa be masilandiŋ baake. Niŋ i naata a jiibee moo jamaa ka meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko 3 Years Jotna fele, i ka naa finti. Beŋo keta daa wo daa, waatoo doolu siŋolu buka bo jee, aniŋ boyinkannaalu. Bari i ye a miira atolu la ɲiŋ demonstration be paree la ka a ke. Ali ye muŋ ne silalu landi, mennu ye a loŋ ko ali se moolu tankandi noo, mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ tembo to, wolu le ye hakili fula soto ko niŋ i taata, i kafuta ali ma, i be i la feŋolu suuɲaa la, comme mobileolu aniŋ feŋ koteŋ, kaatu ŋa a je, wolu be siyaariŋ baake. Ali ye muŋ ne kuu siifaa landi wo fannaa, suŋolu la kuwo to, aniŋ ɲiŋ boyinkannaalu, mennu ka kafu kafoolu ma? Haa, i ye a loŋ, niŋ hakiloo be a kaŋ, niŋ i ka n na meeting, conference olu jiibee, aniŋ n na interview olu, aniŋ ŋa miŋ ke jaŋ, niŋ hakiloo be a kaŋ, ŋa ɲiŋ ne fo moolu ye ko ntolu maŋ ke bankoo kantalaalu ti. Ntolu mu bankoo diŋolu le ti, niŋ n na haajoolu siita, ŋa wuli ŋa a ke. Bankoo kantalaalu bi jee le. Hani n na interview to, n na press conference n ka ɲiŋ ne fo. N ko i ye ko ntolu laata n na security yolu la le. M be laabaliyaa le ɲaama fo niŋ n taata ŋa a je ko ŋa ɲiŋ lannoo miŋ ke le, i maŋ a taamandi a ɲaama, n si naa laabaliyaa la. Bari moolu ka miŋ miira, tumoo miŋ na ite haaɲita ka i laa i la buŋ kono, i be dankeneyaariŋ ko, niŋ kiiditiyoo dunta naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, security yolu le be a attack la. Tumoo miŋ na niŋ i be i la buŋ kono, niŋ suŋolu naata, i ka police le call. Silaŋ ite maarii ka naa ntolu ɲininkaa, atolu ye muŋ ne préparer ɲiŋ luŋo la? Security miŋ ite laata i la buŋ kono, niŋ suŋo naata i be a kumandi la. Ntolu be laariŋ wo security yolu le la. Anduŋ ŋa a loŋ ko i be i la dookuwolu ke la le ko i ye a karaŋ ɲaamiŋ, ko luwaa ye i yaamari a la ɲaamiŋ. Because of ŋa a je le moolu miŋ ye a loŋ ko i bota naŋ different dulaalu to, i ye jaŋ attaqueroolu ke nuŋ jaŋ, na Senegal soojaroolu maŋ naa, Guinée Bissau soojaroolu maŋ naa, na jaŋ soojaroolu le niŋ i maata ɲoo la, fo miŋ keta, ɲanta ke la jaŋ, a keta jee. Woto hani bii wo soojaroolu le bi jaŋ, hani bii wo paaraalu le bi jaŋ, hani bii wo poliisoolu le bi jaŋ, pour ka Gambiya diŋolu tanka kali wolu la, i ka i joo miŋ na, wo le ye a dee kaŋ, because niŋ karoo faata, nte buka taa banke ka police joo taa jee. M buka taa paaraa ka police joo taa jee. Because m maŋ tara a dookuwo la. Itolu miŋ be a dookuwo la, niŋ karoo faata i ka taa banke ka i buloo tiliŋ a ye, anduŋ forcé le mu banke kaŋ pour a ye i dii la. Wo forcé kiliŋo le be itolu kaŋ pour wo kodoo miŋ i ka a dii la, i ye moolu la naafuloo tanka. Wo mu itolu fanaŋ kaŋ waajiboo le ti. Anduŋ i be wo ke la le, because niŋ i be diyaamoolu kaŋ ne, wo luŋo, dookuwolu be ke la ɲaadii le, m be feereelu landi la ɲaadii le, aniŋ tankawo be taa ɲaadii le. Niŋ i be a kacaa kaŋ, because banku diŋolu le ka bankoo la kuwo kacaa. Na security yolu niŋ Gambiya diŋolu le be Gambiya la kuwolu kacaa la. Security yolu niŋ Gambiya diŋolu le be Gambiya la na tankaɲaa kacaa la. Woto, fo ŋa laa i la foloo, niŋ n laata i la foloo, fo ŋa a je ko i maŋ, n laata i la miŋ na i maŋ a ke. Woto n si naa sika soto i la kuwo to. Komi ŋa a fo ɲoomiŋ kuŋo foloo, waatoo miŋ be keriŋ saayiŋ wo te, pression be i kaŋ nuŋ, wo te i kaŋ ko i ye a fo ɲaamiŋ. Woto silaŋ ne n be i la dookuwo loŋ na, n be i la dookuwo je la. Fo pression le be i kaŋ nuŋ baŋ fo i ka a ke i saŋo la. Bari wo feŋ kendiŋo, wo taamanseeri ŋa a je le, because nuŋ to ɲiŋ kafu siifaa moo te a loo noo la jaŋ fo a ye futa ɲiŋ temboo to. Moo te permitoo ɲininkaa la pour ɲiŋ demonstration siifaa waatoo i ye a soto. Wolu ɲiŋ bee, ɲiŋ kuu fuloolu bee sotota ɲaamiŋ, wo kuu kiliŋo le ye n jikindi ko, wo tanka kiliŋo le be n kaŋ. I be i la dookuwo ke a keta ɲaamiŋ. Because of muŋ ne mu, duniyaa, silaŋ duniyaa bee ɲaa be Gambia la security o kaŋ ne. I ye miŋ fo TRRC aniŋ kuwo bee, miŋ fota jee, duniyaa bee ɲaa be looriŋ ɲolu kaŋ ne. Because of bii teŋ, Al Jazeera ɲolu, Al Jazeera, CNN, wolu bee bi naa le. Niŋ Al Jazeera wo faŋ te jaŋ fo kaŋ, because yente kolle. Ŋa a miira i naata le faŋ fo kaŋ, because niŋ n maŋ ɲina fo i si bitolu dinna ba. Ko i be tara la jaŋ. Be tara la jaŋ, be tara la jaŋ. Aniŋ fenke jamaa minnu ye a loŋ ko, nte faŋo maŋ wolu too loŋ. So, wolu bee be naa kaŋ na security la maaɲaa le jiibee, aniŋ ntolu miŋ fanaŋ be finti la, n be maa la ɲaadii le. Fo ŋa maturity yitandi duniyaa la ko Coalition 2016, Gambia diŋolu ye i faŋ yitandi duniyaa la ɲaamiŋ ko ye ntolu kuluu le. N na suwolu le kono, n maŋ kuluŋ bee doo kaŋ, n na alifaalu ye n kuluu le, ntolu mu alifaa tiyolu le ti, dimbaa tiyolu le mu n ti, ɲiŋ bankoo mu n na bankoo le ti, jaŋ maŋ ke Burkina Faso, walla Guinée Bissau, walla Europe, walla fo Gambia le mu ɲiŋ ti, Gambia diŋolu le be Gambia dedaa la. Gambia diŋolu le be Gambia tiɲaa la. Fo ntolu fanaŋ wo yitandi duniyaa la, security fanaŋ ye ɲiŋ dulaa yitandi duniyaa la. A ka munta dookuu fula le be Gambia diŋolu kaŋ. Security la karoo la, aniŋ banku diŋolu la karoo la. Anduŋ n be a fo la moo bee, n ka miŋ fo teŋ wo mu security la kumakaŋo le ti, pour komi ka laamaaniyandi ko, moo bee laamaaniyaariŋo si naa jee. Moo wo moo be tara jee, i si tara comfortable niŋ ko, i maŋ kuu ke kuu te la. Abaraka baake, Mister Njie Chairman. Hani kabi n baadiŋolu mennu be n lamoyi kaŋ, aniŋ mennu be n jiibee kaŋ. Operation 3 Years Jot Na, wolu le be n fee jaŋ bii, n niŋ wolu le be kacaa ke kaŋ kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu be sujuriŋ demonstration, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la ɲiŋ December kalo tili 16. N si taa n baa ma kaŋ, Baa Binta, hani kabi ɲiŋ fanaŋ ɲiŋ naata a jiibee ko Mister Njie ye a fo ɲaameŋ ko poliisoolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu n na fanitiyolu ti, aniŋ faniti kundaa koteŋolu, wolu le ɲanta ka tankaroo ke. Bari fo atolu fanaŋ na kafoo kono, ali ye kundaalu soto, kafu soto ali kono le baŋ, mennu ye a loŋ ko wolu be tara looriŋ meŋ na, wo ke la moolu la tankoo dammaalu ti jee? Hani, n baariŋ kewo, abaraka baake, comme chairman ye a fo ɲaameŋ. Yoo, niŋ i naata a jiibee ntolu la kafoo kono, n maŋ wo londi jee. Because muŋ ne keta, ntolu mu banku diŋo le ti. Yoo, poliisoolu, fanitiyolu muumewo ntolu Gambia diŋolu le ka i joo. Yoo, nte ŋa a miira meŋ mu bankoo la tankoo ti, aniŋ meŋ mu bankoo diŋolu la tankoo ti, ŋa a miira wo mu itolu la dookuwo le ti. Nte la miiraroo ye wo le ti. Anduŋ ŋa a je le ko i be looriŋ bankoo la tankoo la le, anduŋ i be looriŋ banku diŋolu la tankoo la le suutoo tili. Woto n be tentu la, woto n be jayi la, woto baabaake. Bari ŋa a miira ko, demonstration luŋo, teneŋ luŋo niŋ a diyaata Allahu Taala Mansoo ye, nte Binta Jammeh ye jikoo meŋ soto i la karoo la, comme i ka banku diŋolu tanka ɲaameŋ, aniŋ i be bankoo tanka kaŋ ɲaameŋ, ŋa a miira hani bii, ŋa kuwo ɲiŋ tu i buloo kono le, i be i la loodulaa maafaa la le. Haa. Hani kabi n si muru naŋ Chairman kaŋ kotenke. Chairman, niŋ i naata jiibee, ŋa kafoo doo je jaŋ meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ, n si a fo, ali siinaalu le mu i ti. Bari kafoo ɲiŋ keta kafu ti meŋ ye a loŋ ko itolu, n be ɲiŋ temboo meŋ to, itolu maŋ permit soto foloo pour ka finti. Bari saayiŋ niŋ a tara atolu naata finti, ali naata moolu je a la kono meŋ ye a loŋ ko ali sabita ko i be ke la ɲiŋ na moolu ti. Ali be wo kuwolu taamandi la ɲaadii le? Hani taamandi wo taamandi le te ntolu kaŋ. Wo be security le bulu. Ko security wo le si je. I maŋ naa tele jiibee la, wo le si je. Moo wo moo i be a ke la nak, i se bo i baloo to. Haa, i se bo i baloo to, ko i niŋ i be a ke la. Haa, because of wo luŋo, ntolu maŋ security programme pour wo luŋ. Because of muŋ ne ye a saabu, niŋ ɲiŋ la diyaamu luŋ, biriŋ ŋa ɲiŋ security, because ntolu wo programme be m bulu juuna le. Ŋa moolu faŋo tele mila, bari a ye jee kuma koyol fa, a ko moo buka security londi jaŋ a ye a tara i maŋ register. ntolu faŋo kuŋo la tankoo, wo be itolu le bulu. So, fo niŋ ŋa moolu to minnu ye a loŋ wolu be tara la, komiŋ ka i hakkiloo tu montoŋ kono, baawo a si ke security te duŋ na n kono. Wolu be tara la n sooraawo le to i ye n beŋ. Bari komiŋ ka duŋ kono teŋ, n faŋolu le, silaŋ, n faŋolu le, fo niŋ ko n be moolu tara la n kono, minnu ye a loŋ ko i be tara la komiŋ ka i hakkiloo tu moolu to. Niŋ i ye moo miŋ je doroŋ, silaŋ wo maŋ ke ite la dookuu to, pour ite ɲiŋ signal doroŋ, wolu niŋ wo ye deal. Bari wo nte ntolu la, security wo nte ntolu la dookuwo to. Anduŋ, ŋa wo le expect nuŋ. Ŋa wo le expect nuŋ, moo la dookuwo, niŋ i ko i be a ka ko i ko, n na dookuwo le mu ɲiŋ ti doroŋ. Alhamdulillah. Baawo ntolu, ŋa wo le expect i la kuwo to. Yoo, fulanjaŋo wo le mu, moo wo moo bi naa, hani kalaa i niŋ a kana naa. Kalaa, safeerilaŋo. Niŋ a maŋ ke journalistolu ti. Parce que ŋa a fo nuŋ newspaper balaa le. Niŋ a maŋ ke journalistolu ti, moo niŋ kalaa kana naa. Sako beroo, sako busoo. Ɲinnu be condemn jee le. Operation 3 Years la executive le ɲiŋ bee condemn le. Moo niŋ feŋ kana miŋ ye a loŋ ko i se moo lipa noo, niŋ a maŋ ke i bulu kaloo ti. I ye a loŋ ite wo tu noo le komi. Bari niŋ a bota wo la, moo niŋ feŋ kana, ŋa a je i bulu, i ye a bondi le wo, i maŋ a bondi wo, n be i dii la poliisoolu la. A si koyi Gambia diŋo bee la. Hani a ye a tara i be n na executive, hani nte le mu. I be n dii la poliisoolu la. I ye a bondi wo, i maŋ a bondi wo, niŋ moolu maata muroo le i bala, walla sisoo le i bala, walla kalaa le i bala, walla kaboo le i bala, walla beroo le i bala, walla lanseetoo, walla bendaŋo le i bala, n be i ɲika la, n be i dii la security la. I niŋ i be deal la, niŋ itolu niŋ i dealta fo ka baŋ, ntolu fanaŋ be samba la court le, because ŋa kumandiroo le ke, mais n maŋ miŋ invite jee, wo le naata jee, n maŋ miŋ allow jee, i ye wo le ke jee. Ka wo koyindi moo bee la tu, kiliŋ. Fulanjaŋo, Sitting Corner, n be start la wo le to ka taa Denton Bridge. Sitting Corner ka taa Denton Bridge, ɲiŋ dulaa fuloolu teema, moo wo moo fintita hani 3 meter, i ye feŋ wo feŋ ke jee, ntolu la haajee te jee. I maŋ a ke ntolu la kuu kamma, ntolu Sitting Corner ka taa janaŋ, n faŋolu le ŋa a tomboŋ n faŋo ye, poliisoolu maŋ a tomboŋ n ye, n faŋolu ŋa a tomboŋ n faŋo ye, n ko jee pour ka n faŋ tanka, ka bankoo tanka, ka dookuwo sooneyandi poliisoolu bulu. Ntolu ŋa ɲiŋ dulaa le tomboŋ. A ye banta la, moo wo moo ye kuu ke jee, niŋ tantaŋo le, ite le be doŋ na a la. Niŋ dondikoo le, ite le be a duŋ na, niŋ kurutoo le, ite le be a duŋ na. Operation 3 Years la haaji wo haaji te jee. N si a koyindi moo bee la. Anduŋ hani moolu kono, ŋa ɲiŋ dulaa fo, moo wo moo ye kuwo miŋ ke, n be i muta la tap, n be i dii la poliisoolu. Because ŋa ɲiŋ kumoo le fo poliisoolu ye, anduŋ a koyita le fer. N maŋ moo allow, n be programoolu ke kaŋ a la le, n be audiolu dedaa kaŋ a la, pour moo bee ye a moyi. Moo wo moo ye a ke silaŋ, a be i bulu jee. Chairman, niŋ i naata a jiibee, Operation 3 Years jot na. Ɲiŋ luŋo kono, n si a fo bii faŋ social media a be safeeriŋ dulaalu to, a be janjaŋ kaŋ ko tundoolu to bankoo kaŋ jaŋ ko moolu starta ka register ali la kundaalu to. A be wolu kono, ŋa a moyi dulaa doo meŋ bi taa Kaɲara Mansakonko tundoo kaŋ, ka a fo moo 13,000 niŋ feŋ, wolu kafuta ali ma le. Yani fo duŋ ali be registrationo ke kaŋ, walla ali be muŋ ne kuu ke kaŋ? Aniŋ i ye a loŋ, misaali fee bii, niŋ nte tiiɲanta Birikama jaŋ, murunta Birikama ko n niŋ moolu kacaata. Birikama be ɲaamiŋ 3 Years la kuwo to, n ɲanta a loŋ na. Ŋa jetoolu bayindi, ŋa jetoolu, walla ŋa tili 3 ke jaŋ, tili 4. N taamata Birikama, ŋa jetoolu bayindi, marseelu jotaayoolu, marseelu jotaayoolu, marseelu fiiloolu to, dulaalu to. N niŋ moolu ka kacaa. Operation 3 Years la kuwo be ɲaamiŋ Birikama, n ɲanta a loŋ na. So, niŋ ŋa wo tili fuloo bee ke, n naata a loŋ Birikama la populationo mu jelu le ti. Woto n be Operation 3 Years la liimoo bondi noo la a kono le. A tara i maŋ register faŋ. Ko n se dunta jaŋ, kafu wo kafu, maanaam niŋ moo 20 ne, kafu wo kafu, niŋ moo 20 bi jee, niŋ n niŋ i kacaata, moo 15 bee ka a fo n ɲe le ko i be Operation 3 Years le. Woto niŋ i ye Birikama bee bendi wo la, niŋ Birikama mu 100 ti, niŋ Birikama mu 100 ti, i be a loŋ na le ko woto silaŋ yaara faŋ 100 wo 100, n be moo luulu dammaa le bondi la jee. Ɲiŋ doolu bee be Operation 3 Years le. So moolu ka, n ka calculero ke teŋ ne, Kuwolu be nuŋ duuma le, kuwolu maŋ finti, wo le ye a tinna niŋ moo ye a loŋ ko i ko Ala maa Ala ye, moo te finti la, ali ka ali fintita, niŋ ali fintita, because ŋa moolu je le minnu ka loo nuŋ ka a fo ko niŋ ali fintita, ali be regret la, miŋ ye a tinna ali baamaaɲolu ye ali wuluu. Moolu loota le i ye wo fo. Bari m maŋ a loŋ fo niŋ Sankalaŋ Maro na interview i si a lamoyi baŋ. Wo maarii biriŋ luŋo miŋ na a ye problemoo soto. M maŋ a ŋaniyaa ye. Bari bituŋ, Suuralu ka meŋ fo teku. Niŋ i ye moo teku, niŋ i ko moo ye ko m be i faa la, i ye doo ko, i borita a kaŋ doroŋ, pitimu ite borita a faata. I boyita wo to, i faata. A be a fo la i ye le joo. Walla i takita i baa, a be a fo la i ye Ala. Biriŋ a ye wo fo, m bi jee daameŋ doroŋ, n naata a moyi ko a la palaasoo to, a ye heloo soto jee. Wo kono, niŋ moo jamaalu ye ɲaatonko mansakundaa kunu kumbaalu diyaamuta Brikama jaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo koolaa naata a je i la palaasoolu bula. Niŋ Sankalaŋ Maro na interview kono, a ye n ɲininkaa ko, a ko n ye ko bari ko, ntolu ŋa a je moolu miŋ bee ka baku ali ye, moo wo moo bakuta ali ye, 3 years maŋ sii foloo, a fele ŋa a je, walla miŋ ye a tinna i bakuta i ti jee. N ko a ye ko, i ye a loŋ, duniyaa a ye hakilimaayaa le sii. Duniyaa ka taama niŋ hakiloo le aniŋ miiroo. M be bii kono sooma ka naa. N ko a ye bari niŋ totoo ye a siŋo farafeetee manoo kaŋ, a ka a fo driver ye ite tambi la jaŋ. Niŋ motoo be loo la a kaŋ a ye faa, driver buka wo kalamuta. Moo wo moo ye bantambiloo ke operation 3 years ɲaato, niŋ i ye a bantambili sembe wo sembe la, janniŋ December, Ala be wo taa la i bulu. Anduŋ ŋa wo je le. Ŋa moolu je minnu ye a loŋ i loota media to, ka nendiroo ke, wo moo baa futuu, wo moo fuuriŋolu minnu ye a loŋ ko hani i la family ko i maŋ ke jee feŋ ti. President Barrow si wolu kumandi dialogue la. Bari ŋa a je le bii, President Barrow loota fenkoo to a tondi, platform o to a ye a fo. I ye a loŋ, a tondi Fadera. Duniyaa niŋ i lafita i ye dahaa, a kata i ye baluu tooɲaa kaŋ. I te i kuŋo jimi la, i nundaa te tara la, i fondaa te tara la, i te malu la. Misa Njaay, ŋa i tentu, ŋa i jayi i la wo kumakaŋ kendoolu la. M bee kelu do wo le n si daŋ, Samuru, m be a maakaŋ kotenke, waatoo miŋ be jee, a taata le janniŋ m be moolu dundi la. M baa, Binta Jammeh, m be lafi la ka i ɲininkaa fannaa meŋ keta wo le ɲiŋ ti ko, ali la leetaroo meŋ ye a loŋ ko Alkali Boro samba la ka a dii sika ka a samba, ka a yitandi, ka a dii President Barrow la. Leetaroo ɲiŋ kono, muŋ ne fennu be jee? Hani leetaroo kono meŋ bi jee, Fadera, m be i tentu la, m be i jayi la. Wo lem comme ntolu la baŋ, ntolu operation 3 years jot na. N na leetaroo meŋ be a dii la Adama Barrow la, wo lem comme a ye laahidoo meŋ dii ntolu banku diŋolu la. Kunuŋ a la kumakaŋo aniŋ alifaalu mennu fintita banta ka laahidoo dii ntolu Gambiya diŋolu la. Yoo, wo laahidi kiliŋo, ntolu Gambiya diŋolu m be wo le ɲininkaa kaŋ a buloo kono. Baawo ŋa a moyi le a la mitiŋo to, Brikama mitiŋo to, a ko a diyaata mee a te jii la, a bi jaŋ ne fo 2021, a kuyaata mee a bi jaŋ ne fo 2021. Baawo bii, Adama Barrow semboo meŋ be a buloo kono, ntolu banku diŋolu le ye wo semboo dii a la. Woto hani bii, nte ŋa a miira ko kunuŋ, a be koleyaariŋ waatoo meŋ na Adama maŋ loo a ko banku diŋolu ye ko, a diyaata mee karitewo fayi ɲe fo karitewo fayi ɲe. A kuyaata mee karitewo fayi ɲe. Woto nte ŋa meŋ miira ko meŋ ko, Adama Barrow bii niŋ ate be loo la a be a fo la ko a diyaata mee m be 2021, a kuyaata mee m bi jaŋ ne fo 2021. Ntolu banku diŋolu, meŋ mu ntolu la ɲantoo ti, ntolu be wo ɲininkaa la a buloo kono. Anduŋ ŋa a loŋ ne niŋ a diyaata Mansa Tallaa ye, Adama be moyi kaŋ ne, a be n na kumoo moyi la kaatuŋ bii nte niŋ Adama Barrow bee Gambiya le kummaata nte niŋ a bee ti. Nte ŋa a loŋ Adama meŋ mu Gambiya la kayiroo niŋ tenkuŋo meŋ be a sabatindi la ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa a miira wo ɲaŋ na kummaa la a ɲaa koto le. Woto nte fanaŋ meŋ mu Gambiya la kayiroo niŋ tenkuŋo meŋ si a sabatindi bankoo kaŋ, ŋa a miira wo ɲaŋ na kummaa la nte ti. Woto Adama si a loŋ ko nte niŋ ate Gambiya le kummaata, nte niŋ ate moo fuloo bee ti. Nduŋ ŋa a loŋ ne a be n na kumakaŋo moyi la le, inshallahu rabbi, Adama, ntolu le ye karitewo fayi i ye. Ntolu mennu ye karitewo fayi i ye, m maŋ a miira ntolu si ke jawoo ti. Baawo kunuŋ kabiriŋ a be koleyaariŋ waatoo meŋ na, i loota ntolu le, ntolu le niŋ i ye wuloo kono bee yaayi, fo n naata ŋa karte kesoo sika ŋa a dii i la, anduŋ ŋa a dii i la meŋ na, wo le keta sanji 3 ti. Woto ŋa a miira i la laahidoo i be wo timmandi la le, inshallahu rabbi. A baraka baake m baa, n se muŋ naŋ. Misa Njaay, i ye a fo ko, niŋ ɲiŋ luŋo siita meŋ be ke la karoo tili 16 ti. ali be leetaroo samba la, ali be a sika la, ali be a dii la président niŋ a la moolu la. Bari saayiŋ niŋ a tara ɲiŋ leetaroo ɲiŋ diita, ali be jikiriŋ muŋ ne kuu la, meŋ be tara ɲiŋ leetaroo kooma? Hani, i ye a loŋ Mandinkoolu ka meŋ fo, kumoo ɲumaa le tiɲaa. A ko miŋ ye n fo, n fo waatoo maŋ sii. Walla moo ye n fo miŋ maŋ ɲaŋ na n fo la. Walla i ye n fo moo ye i maŋ ɲaŋ na n fo la miŋ ye. A ko ɲiŋ fuloolu le ye a tiɲaa. Ntolu te wo jaabi noo la saayiŋ. Baawo ite be leetaroolu dandaŋ na moo ye. I maŋ leetaroo dandaŋ foloo, wo la jaabiroo ite ye wo fo, wo te kumoo tiɲaa la. Kumoo fo waatoo maŋ sii. Bari niŋ ŋa a dandaŋ fanaŋ, n be sii la n be a lamoyi la. Feŋ wo feŋ be jee, wo bee be a tuta ate Adama le bulu. Leetaroo koolaa, feŋ wo feŋ be ke la, wo bee be ate bulu, ate Président Barrow le bulu. Leetaroo saayiŋ, muŋ ne be tara leetaroo kono, i si wo fanaŋ fo n ye baŋ? Hani, moo te moo kumpa la. I ye a loŋ pametoo maŋ moo kumpa. A be kummaa la pour leetaroo meŋ be a kono a ye a loŋ. Hani, moo bee be wo loŋ na. Niŋ i ko i be leetaroo kii la i la alifaa ye. Janniŋ i be leetaroo safee, i ye wo fo moolu ye radio to. A maŋ jari i ye a fo a ye de. A maŋ jari i ye leetaroo kii a ye de. N baadiŋo, wo le mu chairman ti Operation 3 Years Better aniŋ vice chair. Hani kabi Mr Njie, leetaroo meŋ be jee ko luŋ fo waatoo maŋ sii. Bari saayiŋ, niŋ leetaroo ɲiŋ diita, meŋ be jee niŋ wo kuwolu maŋ naa, niŋ soŋo maŋ naa ke wo kuwolu la, muŋ ne kuwolu be, atelu fanaŋ muŋ ne be laariŋ ali bulu? Hani, i ye a loŋ, ŋa miŋ fo i ye doroŋ. Ŋa sii doroŋ fo wo luŋo sii. I ye a loŋ i maŋ leetaroo dii moo la. I ka a fo a ye ko, niŋ i maŋ a ke, n be ɲiŋ ne ke la. I ye tiɲaaroo ke le. Leetaroo dii foloo, i ye i batu fo a be i jaabi la, fo a te i jaabi la. Niŋ ate maŋ i jaabi, silaŋ ite be naa miŋ ke la faŋ, ite be wo loŋ na. N na jaabiroo, n na ɲininkaaroo labaŋo, n baa Maka, wo be ke la meŋ ti. Wo le ɲiŋ ti ko, n baa Binta, niŋ i naata jiibee Operation 3 Years Jotna ko Gambia kuwo le mu. Fo ɲiŋ Gambia bee le minaa baŋ ka naa ka demonstration o, ka naa ke sitinkoo na ka bo jee ka taa Denton Bridge? Yaa, a baraka baake, baawo n ka meŋ fo doroŋ, hani bii n na kumakaŋo n be muru la wo le kaŋ, Gambia kuwo le mu. Baawo kunuŋ Gambia diŋolu bee le loota. Ntolu le ka kartewo fayi. Anduŋ ŋa a loŋ ne niŋ a diyaata Allahu Taala Mansoo ye, Gambia diŋolu, ntolu mennu ye a loŋ ko n ka faŋ kumandi 3 years jot na. N maŋ meŋ expect ko Gambia kono, wo le be finti la, anduŋ wo le be finti la, inshallahu rabbi, especially n baadiŋ musoolu la karoo la. Baawo musoolu, nte be diyaamu, always n ka diyaamu musoolu la fannaa la baake, baawo nte ŋa a je le ko bataa wo bataa niŋ a be bankoo kaŋ, a ka laa ntolu musoolu le kaŋ baa baake. Anduŋ secondly, bankoo kaŋ jaŋ, musoolu le ka kartewo fayi president ye. Ntolu musoolu le ka bula a nooma, ntolu musoolu le ka buloo kosa n kaŋ, n keeɲolu la futuu baaroo tu jee, n be bula la a nooma, ŋa muru ŋa n na karte kesoo sika ŋa a dii a la. Woto bataa wo bataa be laa la bankoo kaŋ jaŋ, kewolu mennu ka a fo 3 years jot na, hani bii ka ntolu Gambia musoolu le deemaa. Baawo koleyaa wo koleyaa be laariŋ right now Gambia bankoo kaŋ, a maŋ musu kiliŋ kumpa ɲiŋ bankoo kaŋ. Baawo ntolu bee ka maani bootoo saŋ price kiliŋ ne la. Anduŋ bee la jiibiloo the same thing. Yoo, nte si meŋ fo noo fanaŋ, n be diyaamu la fannaa meŋ fanaŋ na, meŋ keta moto kuwo ti, n baadiŋ musoolu. Motoo be soto la kaatuŋ right now teŋ ntolu la West Coast Region, moto 100 ye wo le dii moolu la. Bari n be diyaamu la n baadiŋ musu fondinkewolu ye mennu ye a loŋ ko niŋ i wulita, ɲiŋ fanoo keta, 8 o'clock i ye a make sure i ye i la paasoo joo, i ye siloo muta, i ye taa Sting Corner, n be start la wo le to Sting Corner, ŋa dasa Denton Bridge la domandiŋ ke. Baawo ntolu musoolu niŋ n taata hewu dulaa to, n ka jaloo so le, n ka jaloo so 500, dalasi 500 la le. Yoo, dalasi 500 i ye naa je ko 50 kiliŋ i ye i la bankoo bondi. Woto n be n baadiŋ musoolu bee daani la, la 50 kiliŋo, wallahi niŋ i ye i la bankoo bondi wo la, Allahu Taala Mansoo doroŋ ne be i joo la wo to. Woto n be diyaamu la n baadiŋ musoolu ye, anduŋ niŋ moo wo moo ka naa, baawo i ye a je le Sting Corner aniŋ saatewo kono be jamfariŋ ɲoo la, bitika maŋ tara wo to. Niŋ moo wo moo bi naa, jiyolu be soto la, bari jiyo meŋ be soto la, a te hadamadiŋo sii la. N be musoolu bee daani la wo la, n be Gambia diŋolu bee daani la wo la. Comme moo wo moo niŋ i bi naa naŋ, i la Evian kabandiŋo, i ye i fankanti a la naŋ doroŋ pour comme niŋ mindoo ye i muta, i si jiyo taa noo i ye i miŋ. Bari comme n ka a fo ko i ye bo jee ka taa bitikoo to, baawo ntolu be jamaa le ɲinoo la. So, niŋ kiliŋ bota jee a ko n ka taa bitikoo to, fulanjaŋo hani bii kuwolu be talaa la le. Woto hani bii n be moolu daani la, moo wo moo niŋ i bi naa i ye i fankanti i la Evian bidondiŋ jiyo la, meŋ ye a loŋ ko pour niŋ mindoo ye i muta doroŋ, i si i kaŋo ɲikindi wo la. Talluuloo ɲiŋ, i maarii be i la bankoo bondi la wo la. Woto ŋa Gambiya diŋo bee sasi wo la, ŋa Gambiya diŋo bee daani wo la. Moo wo moo niŋ fanoo keta 8 o'clock, i maarii ye a try, i ye i la paasoo joo, i ye taa. Baawo motoolu bi naa waatoo meŋ na, motoo maŋ Gambiya diŋolu sii. Baawo 3 years jot na, ntolu ka meŋ duwaa, nte a fo la n be moto kemoo wo moto kemoo, wo ye Gambiya diŋolu bee sii. Ntolu lafita meŋ na, anduŋ ŋa a loŋ wo le be keeriŋ, niŋ n ko moto 100, moo 10000 wo le be finti la naŋ, wo koyita n ma le. Woto n be Gambiya diŋo bee daani la wo la. A baraka baake. N baa Binta, hani kabi motoolu la fannaa ɲiŋ na, i ye a fo ko moto 100 wo be tara West Coast dammaa le to. West Coast dammaa moto 100, West Coast, saayiŋ wo tundu kotoŋ duŋ, meŋ be ko LRR, North Bank, URR, CRR, fo wolu fanaŋ daa be kuwolu kono baŋ? I bee daa be kuu, hani wolu daa maŋ tara, because West Coast region dammaa, ŋa moto 100 sika ŋa a dii wolu le la pour West Coast region, i si a talaa i la regiono to. Yoo, CRR meŋ ite ka a fo tundoo wo tundoo ite ye a loŋ Gambia bankoo kaŋ motoo bi taa jee le. Bari moo wo moo ye a loŋ ko meŋ ko fondinkewolu, baawo dindiŋ keebaa, i bee ko 3 years jot na fo i bee si finti, i ye i la bankudiyaa ɲantoo yitandi. Woto baawo keebaalu, wo dindiŋolu si struggle ɲaameŋ, keebaalu te struggle noo la wo ɲaama. Fondinkewolu biriŋ musu kundaa, kee kundaa, mennu ye a loŋ ko niŋ i wulita soomandaa dalasi 50, i ka jaloo sokodoo la meŋ siyaata 50 ti. Bari i si paasoo joo noo 50, i ye naa naŋ i ye a make sure 9 o'clock wo ye tara Sting Corner. So motoolu mennu bi naa, alifaa kumbandiŋolu, wolu si duŋ wo motoo la naŋ, i ye naa naŋ. Wo kummaata baake. Mister Njie, n si a muruŋ i kaŋ hani kabi motoolu la fannaa la, waatoo be taa kaŋ baake. Hani kabi n baa Binta ye a fo ko West Coast, meŋ keta Brikama tundoo kaŋ jaŋ, moto 100 be soto la. Bari n ka daameŋ ɲininkaa, wo le mu fo tundi kotoŋ fanaŋ motoolu be soto kaŋ jee le baŋ? Aniŋ fanaŋ niŋ n si a loŋ moto jelu le be soto kaŋ tundoolu ɲiŋ to? Haa, Fadera, n be na programme be kuu, dookuu jamaa le be duuma, n be minnu ke kaŋ. Ŋa a miira, saayiŋ saayiŋ teŋ, bii teŋ, ŋa ɲinnu wo la kuwo bondi ɲaamoo kono le. West Coast, KMC fanaŋ la fenkoo be tabi kaŋ, so, inshallah, sooma daal janniŋ 2 o'clock. Tundoo wo tundoo, i be laa la ɲaamiŋ doroŋ, i be a loŋ na niŋ Ala ye a ke. Tundoo wo tundoo be laa la ɲaamiŋ, sooma janniŋ 2 ka taa 3 kaŋ doroŋ, moo bee be a loŋ na le, a be laa la ɲaamiŋ. Because, i ye a loŋ, n maŋ lafi ka sii, n lafita moolu karandi la miŋ na. Niŋ i niŋ moolu be miŋ kono, niŋ i maŋ miŋ solve, kana a fo i ye foloo. Jaŋ wo taa bota ɲaamoo kono foloo. So, n lafita ɲiŋ doolu fanaŋ, i bee tara place, ŋa a bee put in place, n si naa kibaaroo, bari, inshallah, i bee la contact be n bulu le. Niŋ Ala ye a ke sooma janniŋ 3, niŋ Ala sonta, n be i bee contact la, ka a fo i ye ko i be laa la ɲaadii le, moto kuwo be laariŋ teŋ ne, walla a be laariŋ teŋ ne, niŋ Ala sonta. N ŋa i la kuma kuntu, saayiŋ niŋ i naata jiibee hani kabi domoroo ɲiŋ fannaa, kaatuŋ niŋ i ye moolu beendi, moolu mennu ye a loŋ ko i bota dinkiraa jamaalu to, fo domoroo fanaŋ be soto la baŋ? Hani, n te tabiri ke la jee. Jaarankoolu de, walla wolu diinoo niŋ sawoo. Ŋa kaleera baalu fata-fata jee. Bari wo maŋ ke. Baawo 10 le mu ka taa 2, i be moolu minnu taa la, i be tabiroo ke la, i be a baŋ na waati jumaa la, i be a talaa la waati jumaa la, aniŋ tabiroo be ke la muntoo le, aniŋ fo i be wo moo bee, because moo wuli kemoolu miŋ i be expect kaŋ, i te wolu la domoroo topatoo noo la, ka bo 10 ka taa 2. So, wo le domori kuwo ŋa wo la, bari niŋ bi naa jiyo fanaŋ, jiyolu moo wo moo bi naa, because feŋ keta miŋ na, niŋ jii tankoo naata, wo ɲoo saba dulaa faŋo to jiyo la doroŋ, kuwo bee si happen noo jee le. I ye a faamu? Jiyo naata saa, i be jii talaa la. Wo ɲoo saba dulaa fanaŋ kono bee kuwo bee soto. Bari ŋa a loŋ ko jiyo bi naa jee le, jii waafilaalu fanaŋ bi naa jee, jii waafoolaalu. Bari i ye a loŋ wo te. Bari fo atolu be jiyo soto la, a be meŋ samba la naŋ jee baŋ? N te wo fo noo la foloo. Because bari n ka miŋ fo moo le pour gaayolu se, moo wo moo i se i la Evian kaboo sodi, i naa ye naa, pour n se concentrate noo i be miŋ na. Because niŋ i be taa jii ɲinoo la jaŋ, tumandoo moo wuli kiliŋ taata ɲoo la jii ɲinoo la, i be raŋ na, i be jaŋ, fo a ye ke kiliŋ kiliŋ, moo bee taata noo la. Wo bee a si jahasoo samba noo, bari waatoo sutiyaata le. 10 ka taa to 1 litre, moo wo moo 1 litre, i ye i la 1 litre sodi naŋ fenkoo kono doroŋ, i naa ye naa, niŋ mindoo ye i muta doroŋ, i ye a miŋ, niŋ jii naata, i ɲoo saba te, i be a je la. Niŋ moo 100,000 ɲanta naa la, moo 950 bee niŋ i la jiyo naata, ɲiŋ doolu te ɲoo saba ke la. I ye a faamu? So, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ planoo dii moolu la, pour ɲoo saboo, ɲoo puusu puusu, ɲoo barama kana ke jee, because ŋa expect jee mu manoo le ti. Ŋa expect ko jamaa fanaŋ, moo jamaa bi naa naŋ, insha Allahu Rabbi, moo jamaa bi naa. So, wo ɲoo sabaŋ saboo manoo kaŋ, i se boyi noo le, i ye barama. Moolu se puusu noo le, i ye boyi, moolu ye loo kaŋ. A jiibee banna saloo, niŋ moolu ka teyi feereyoo to, moolu faŋo niyo ka bo jee. Sako m baadiŋ Badibunkoolu. I ye a faamu? To, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ calculer baake, jiyo niŋ a naata jii ɲoo saboo, walla domori ɲoo saboo, a ka feŋo bee saabu noo le. Wo le ye a tinna ŋa yaamaroo dii moo wo moo bi naa, i ye i la Evian kabandiŋo sodi, i naa ye naa naŋ. Banku dookuwo le ɲiŋ ti, 10 ka taa 2. Insha Allahu Rabbi, niŋ i ye a moyi i be muru muru na bankoo bee kaŋ, pour ka président jindi. Finti doroŋ ŋa a yitandi président la ko ɲiŋ moo bee faata i la le. Mr Njie, n na ɲininkaa labaŋo ke le meŋ ti, kaatu waatoo fele a janfata le, pour moolu meŋ fanaŋ be lamoyi kaŋ, meŋ be n jiibee kaŋ, pour i fanaŋ si kafu n ma ka i daa ke kacaa to. Bari n lafita ka i ɲininkaa daameŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, i ye a fo ko niŋ moolu siyaata, waatoo doolu niŋ seyi ɲoolu keta ɲoo la, moolu takita ɲoo la, waatoo doolu, baramaroolu niŋ wo siifaalu si ke noo jee. Bari, fo ali be silali landi kaŋ ka a je ko niŋ wo baramaroolu niŋ wo ɲoŋ siifaalu keta, moolu si tara noo jee, mennu ye a loŋ ko i be moolu maakoyi la pour ka hataajitoo maakoyiroo dii noo la? Haa, i ye a loŋ Red Cross wo buka moo batu feŋ na. Red Cross kafoo be daa wo daa, Red Cross wolu ka tara jee le. Anduŋ ŋa a loŋ fire service wolu fanaŋ bi naa jee le. Bari fo ali niŋ i ye ɲoo moyi le baŋ? Haa, ŋa wo programme be landiŋ, inshallah, so, because kabiriŋ ɲiŋ kunuŋ ko niŋ bii bee, kabiriŋ kunuŋ fo bii, i ye a je kabiriŋ 7 o'clock nte bota n na suwo kono, n maŋ futa jee. Ŋa Kombola ɲiŋ santoo bee round le tuu. Daa wo daa n jikita ko n be moolu soto la jee, keta moo wo moo ti, ntolu maŋ a keseŋ. Maadaama i mu Gambia diŋo, ntolu soolata i la, n ka futa i la, ka n faŋ fo i ye. Ite mu Gambia diŋo ti, i be parti wo parti kono, ntolu la haajita wo to. I mu UDP le to, i mu feŋ, ntolu la haajita wo to. N be futa la i be daamiŋ, ŋa a loŋ ko daamiŋ n be futa noo la i la pour ka n na kumoo fo i ye. I be daa wo daa n be futa la i la. Fo moolu ye feŋ wo feŋ fo ko moo mu i la haajoo le. Bari i ye a loŋ i te Gambia diŋo bondi noo la ɲiŋ kono. Ntolu la haajita moolu ka kuma wo kuma fo, no problem. Bari because ntolu ŋa taafuloo ke Khalifa yaa le. Ŋa taa wo luŋ a meera last week. Last week n taata Mai Fatty yaa le. So, n be ɲinnu bee nooma la wo le ɲaama, kiliŋ kiliŋ. Anduŋ moo wo moo niŋ n bi taa n ka taa i la biroo baa le to. Niŋ i ye kacaa jee. Because jee maŋ ke Jine ti, a maŋ ke Konakiri ti, a maŋ ke Bisaawo ti, a maŋ ke. Anduŋ Bisaawonkoolu ti jee, Konakirinkoolu ti jee, dulaa doo moolu ti jee, Gambia diŋolu le bi jee. Niŋ a diyaata i ye a fo ɲinnu mu doyen ti, niŋ a diyaata i ye a fo UDP-nkoolu le, niŋ a diyaata i ye a fo any party, ntolu la haajita. I be daa wo daa n be futa la i la, anduŋ niŋ i sonta, niŋ i ko n kana naa jee de, no problem. Bari niŋ n futata ŋa i salaama, i ye n bisimilaayi. Ite be daa wo daa, i be biroo wo biroo kono, n be futa la i ye jee. N na haajita wo. I ye a fo ko ali taata Halifa yaa, ali taata Mai Fatty fanaŋ yaa. Fo ɲiŋ moolu, ali niŋ i la kacaalu taata ɲaadii, fo i sonta ali la fintoo la baŋ? Hani niŋ n ka miŋ yitandi i la, wo le muŋ ne keta, fo ɲiŋ keta. Kacaalu miŋ keta fo Adama naata. Muŋ ne keta fo Adama, muruŋ muruŋ kono muŋ ne fota fo Adama moolu sonta. Muŋ ne fanaŋ keta fo Adama siita. Biriŋ Adama siita, muŋ ne be keriŋ, aniŋ Adama lafita muŋ ne la. Bankoo la politikoo alifaalu le mu i ti. Niŋ i ka kacaa ɲiŋ ne la, ŋa i jeerindi. Maanaam, ŋa n na jeeriɲaa fo i ye jee. Ite fanaŋ la jeeriɲaa mu miŋ ti jee, i ye a fo n ye. Anduŋ i ye a fo n ye ɲaa wo ɲaa, fanaŋ n sonta, because moo wo moo niŋ a la jeeriɲaa le mu. Woto, inshallah, biriŋ n futata Halifa la, ŋa Ala tentu baake, a ye miŋ fo n ye jee. Biriŋ n futata Mai Fatty la, ŋa Ala tentu baake, a ye miŋ fo n ye jee. Biriŋ n taata UDP la biroo to, niŋ Hussein maŋ ɲoo je, niŋ party leader niŋ a la deputy maŋ ɲoo je, bari n taata i la biroo baa to, alhamdulillah, biriŋ n futata jee, i ye miŋ fo n ye. Woto anduŋ n be continuer la, APRC be daa wo daa, APRC wo, GDC wo, Mama Kandeh faŋo ɲiŋ waatoo kono a taata fenkoo la tondi, a taata Barra nuŋ, ŋa a try nuŋ puru n niŋ a ye ɲoo je koomanto, a ye saŋo soto nuŋ Bogel, a taata wo to. So hani bii n niŋ a maŋ ɲoo je noo, bari ɲiŋ political partyolu bee, aniŋ i la supportersolu bee, n be futa la i bee la le, niŋ n se futa noo daa wo daa, moo wo moo ye a laa, n be futa la le, niŋ i ye kacaa ŋa n na agenda yitandi i la. Niŋ ite fanaŋ ye miŋ soto i la agenda kono ka a fo n ye, a se lafaa noo le, ntolu fanaŋ la agenda se lafaa noo. Bari ntolu maŋ soola soto luntaŋo to. Bari Gambia diŋo, i be party wo party kono, i be office wo office kono, i be bureau wo bureau kono, political bureau wo political bureau kono, n be futa la i la jee, ŋa a fo i ye n soolata i la puru i ye finti ɲiŋ luŋ. Niŋ i ye feŋ wo feŋ fo n ye jee, alhamdulillah. Bari miŋ maŋ lafi ŋa futa i la de, n te futa la i la. Niŋ n naata i ko n ye finti, niŋ i ye buloo ke n ye teŋ, n be tourner la wo le ɲaama. A baraka baake, n baadiŋolu, atelu bee le wo moyi ɲoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu chairman o ti, meŋ ye a loŋ ko ate le be Operation 3 Years Jotna, aniŋ a la vice chair, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Abdou Njie, chairman, vice chair, wo le mu n baa Binta Jammeh ti. N baadiŋolu, n be meŋ ke la doroŋ wo le ɲiŋ ti ko, atelu meŋ be n jiibee kaŋ, meŋ be keeriŋ television o, aniŋ atelu meŋ ye a loŋ ko atelu le be lamoyi kaŋ Home Digital FM, n si naa kaadoo fanaŋ dundi puru ali se kafu n ma ka ɲiŋ alifaalu ke lamoyi, i la kumakaŋo meŋ ali ye a moyi, ali fanaŋ se a loŋ bii raddaalu mu meŋ ti, ali se a samba naŋ kacaa le mu, n maŋ lafi moo ye kumakaŋ kandili fo jaŋ, n be daaɲoo ke la. Wo la nombo meŋ ti wo le mu 6999130, 6999130, 9388430, 9388430. Bantala Banko nombo be ke la meŋ ti, ate meŋ na technicien o be a piŋ na. Kumandilaa foloo be juloo to, ŋa a taa. Assalaamu alaykum. Aleykum salaam, Almurala. Wulaara Banfa. Naam. Bisimilla. Wulaaroo be jee, alhamdulillah. A fo i la luntaŋo le, ŋa i kontoŋ, ŋa i jayi. I be moyi kaŋ. Banku diŋ kendoo ye bataa meŋ ke, n be Allahu taala daani la puru Ala si i la bataa joo i ye. Amiin, Allah ya Rabbi. Ate ko i ye kuntuŋ kuntuŋ meŋ ke, bankoo naafuloo maŋ tara i la jiboo kono, niŋ i niŋ wo ka kuntuŋ kuntuŋ ka ɲiŋ kuwolu bee taamandi, fansuŋ jebo kono kodoolu ye ɲiŋ kuwolu taamandi wo le la meemee joo. Gambia la tiɲaa kamma. Mennu ka fitinoolu niŋ silandiroolu fo, wolu le mu banku tiɲaalaalu ti, wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i lafita tiɲaa bankoo kaŋ. Baawo ŋa a je le people like Mukhtar Cissé ɲolu, ka taa chairmanoo faŋo, wolu ye taamoo niŋ bataa meŋ ke ɲiŋ kuwo kono, moo me kari joo. Muroo, wo mu ŋaniyoo daŋo le ti. Niŋ moo meŋ lafita puru ka diyaamu i la ŋaniyoo daŋo la ɲiŋ na karoo la, ate maarii wati la. Because ɲiŋ ka diyaamu ŋaniyoo meŋ na, wo maŋ ke fitina ŋaniyoo ti. I ka diyaamu kumakaŋ language meŋ fanaŋ na, wo diyaamoo maŋ fitinoo ɲininkaa, a maŋ fitinoo kanu. Gambiyankoolu le ye a to duŋ Adama Barrow naata, moolu le naata moolu kaŋ, i ko, i ye transitional government la dadaamoo le, sanji 3 niŋ a siita, a be bankoo seyindi la le ka ke karoo ti, itolu le ye a fo. 3 years moolu maŋ a fo de. Gambia musu maŋ a fo, Gambia kee maŋ a fo, itolu le ye bankoo taama a la, bankoo sonta a la, ŋa bankoo sita ŋa a dii i la. Woto saayiŋ niŋ wo keta, niŋ wolu naata wo loo dulaa faliŋ, ntolu maŋ ɲaŋ na soŋ na ŋa sii ŋa ɲaa kaasi wo la kaŋ je, because a be n na taama le tiɲaa la. Woto n be a fo la Gambia diŋo ye, musu kee, dindiŋ keebaa, kaatuŋ to Koyina, baa koto Fuloo, ali finti, ali ye ali la niikuyaa niŋ ali la balafaa ɲitandi mansakundaa la ko, ntolu ye katewo fayi sanji 3 le kaŋ. Moo te noo ŋa katewo fayi sanji 5 la, moo te a fo la wo. A nene maŋ ke Gambia, a nene maŋ fo. Bari itolu le ye n foorindi a la, itolu le ye n keerindi a la. Woto niŋ a be wo ɲaama, tooɲaa to, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye miŋ laahidi moolu ye, i ye a ke, wo le mu tiliŋo ti. Anduŋ wo le fanaŋ ka bankoo samba ɲaato, anduŋ wo le fanaŋ ka kayiroo wuluu bankoo ye. Woto n be a fo la Gambiyankoolu ye ko, ɲiŋ bankoo mu duwaa jaabi bankoo le ti, duwaalu keta le, fitina kuu te jaŋ. Niŋ meŋ ka a jawuyandi, i ka kuma jawolu ɲira i ke fo Ala ma, Ala ye a ke ite maarii faŋo la. Ntolu la ŋaniyoo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, Mansa Tallaa ye laahidoo kumaandi le, meŋ be ko mansakee. Niŋ ali siita ali la buŋolu kono, ali maŋ soŋ na finti la, ali ka a fo ko, i be moolu fenke la le, ɲiŋ ne be ke la jee, kuu maŋ ke foloo, ali ye a jawuyandi ali daalu to, Ali se a loŋ ko wo maŋ ke alihaala ɲimmaa ti bankoo kaŋ. Ɲiŋ sanji saboo, niŋ Gambiyankoolu maŋ ɲiŋ sabatindi noo, janniŋ duniyaa be baŋ na, Gambiya nene mansakundaa soto la jaŋ miŋ be balafaa soto la banku diŋo ye, n se wo fo ali ye. Because muŋ na nuŋ, ɲiŋ bankoo be dimbaa le kono nuŋ. N bee ŋa a je moo bee be fuwoo le kono. N bee wulita, n dendeta ɲoo la siyo bee, moo maŋ tu kooma. Ko, ali ŋa transitional government dadaa waati diŋ na pour ŋa bo ɲiŋ mansakewo bulu, ŋa naa kaatewo fayi, ŋa n jaŋ mansoo tomboŋ, ɲiŋ ne fota jaŋ, ɲoo saba maŋ ke jee. Adama Barrow sonta le a resignta ka bo a la parti to. Wo mu sarti doo le ti, a sonta a la. A faŋo sonta sanji saboo la. A faŋo sonta, a ye kampaɲoo ke, a ye a fo a daa la. Woto ntolu te fii la ŋa a je ko wo ye fail. Bari, meŋ mu moonee boo ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, Allahu subhanahu wa taala a be n nooma le, mennu ka ntolu fo ko n be fitina wulindoo le la, i la dimbaayaa maŋ siyaa ntolu ti Gambia, i la responsibility maŋ siyaa n ti Gambia, n maŋ dolomiŋ, ɲaa maŋ maa, fitinoo ka meŋ wuluu ŋa a loŋ ne. Bari n lafita tooɲaa le sabati Gambia pour n bee ŋa dahaa, n na bankoo ye develop. N baadiŋ, i ko, Jammeh kundankoo ka meŋ fo musoolu, mennu maŋ tara suusundiri la, diŋo te i bulu, niŋ suusundi diŋo be i bulu le, i kana taa. Bari moo wo moo ye a loŋ ko i jaatoo be kendeyaariŋ, 8 o'clock ye a tara siŋ koona ye faa tak, faa ka boŋ. Nte, biriŋ ɲiŋ lookuŋ kono, luŋ nene maŋ soto, n maŋ fata ɲiŋ dulaa to. Moo be jaŋ ne meŋ be seedeyaariŋ wo la. A baraka baake. Ali ŋa finti, ali ŋa finti ko ŋa a fo ɲaameŋ. Moo kana tu kooma, ŋa taa, ŋa n na kumakaŋo sindi mansakee la, ŋa a juubee i be n jaabi la muŋ ne la, wo le mu Allahumma salli ala Muhammad, Gambia be kaatu, ŋa TRC moolu la président niŋ chairmanoo niŋ ali la moolu bee, ŋa ali bee kontoŋ ali la bataa kaŋ. Baraka, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Salaamu aleykum, baadiŋ. Alo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam, Majanko. Wa, Fadera. Bisimila. Yoo, n be chairmanoo kontoŋ na. A be moyi kaŋ. Yoo, Fadera, nte be kuma sutuŋ doroŋ, n be wo le fo la rek, North Bank nkoolu ye. Because North Bank, niŋ i siita fo teneŋ luŋo, i ko be taa, i ko be cross la, a loŋ ko i te taama la a ɲaama. Because i lafita tenuous keloo karoo la le. Woto moo wo moo niŋ a be North Bank, dimaasoo ye cross ka taa ŋa laa Banjul. Ɲiŋ te fitina ti, ɲiŋ te feŋ wo feŋ ti. Ate le daa ye a fo Gambia, a ye a fo Senegal, a ye a fo Mali. Ko a sanji saboo, a be wo le ke la jee. Wo le ko a murunta ka a la kumakaŋ kaŋ, a ye fo woto ne fitina si jee. Ɲiŋ kumaŋ, Fadera. Naamu. Ali a fo Gambiyanolu ye ŋa kurikeŋ faŋ na. Ŋa wuli meŋ mu tooɲaa ti, ŋa a ke moo wo moo niŋ a te sitaa noo ye taa jee, fitina nte i ti. Bari n be meŋ fo la North Bank nkoolu ye. Niŋ moo wo moo ye a muta ko teneŋ luŋo i lafita taa le, a loŋ ko i si taa, because i si taa, i te taa la mu soto la. Woto moo wo moo be cross la, ye cross dimaasoo ŋa beŋ jee. Wa salaam. A baraka baake, ŋa tentu, ŋa jayi, wo le mu Majanko ti, ŋa doo fanaŋ taa juloo to niŋ a be jee. Salaamu aleykum, baadiŋ. Wa aleykum salaam. Ada. M baadiŋ, too jumaa niŋ i ka n kumandi miŋ to le? Nte le Yaya Mari, Gunjur Sambuya. Bisimila. N be chairman kontoŋ na aniŋ vice chairman. Baraka. N be joo la, n be joo la. Yoo, Alamaa Ala ye ali la bataa joo kayira la Gambia bankoo ye. Amiin. Ali ye meŋ soto, Alamaa Ala ye a ŋaniyo taamandi. Amiin, amiin. Yoo, ali be siloo le kaŋ, ɲiŋ mu Alkuraanoo la yaamaroo faŋo le ti. Ka a je ko niŋ hadamadiŋo ɲanta a la laahidoo timmandi la, niŋ a maŋ a timmandi, a hakiloo bulandi a la pour a ye a timmandi. Aduŋ i ye a maakoyi hakilimaayaa kono fanaŋ pour a ye laahidoo ɲiŋ timmandi. Ala maŋ caakaŋ laahidoo la. Ala ko n ɲe le, أوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. A bota wo to a ko, إن الله لا يخلف الميعاد. Ate Ala buka a la laahidoo faliŋ, aduŋ ntolu diŋolu fanaŋ si kata ke ŋa n na laahidoolu timmandi. Muŋ na na ɲiŋ be Kuraanoo kono, misilime lonnaalu ka loo ɲaatiliŋo la, i ka a yitandi n na ko, وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم, Ala la ɲaatonkoolu nooma, ali ye fo ɲiŋ doolu i ɲinata wo la le. Niŋ n be Ala la kumoo fo la, ali ŋa a fo a ye seneyaa bee fo. N kana juubee ŋa a fo kara kiliŋ na, ŋa kara kiliŋo bula jee, because of tuma doo wo le ye jaati i maarii, wo i be lafi la moolu la. N kana a fo n be Ala taa la, n ka a ke n na niidiyaaraŋo ti, n ɲaa be tooɲaa la. Ɲiŋ kafoo, Alamaa Ala ye baraka ke jee, fo janniŋ mamariŋolu i si a ke daa. Pour politicien kana ɲiŋ bankoo kaŋ ka tuluŋ Gambia diŋolu sondomoo la. Bari ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti ka tuluŋ moolu sondomoo la. I loota i ko moolu ye ko ite Alifaa Baato. N be ke la teŋ ne, niŋ waati kaari siita n be ke la teŋ. Wo maŋ sii bono kala wo i ka a fo moolu ye ko n be wo le ke, niŋ a diyaata meŋ ye teŋ, niŋ a kuyaata meŋ ye teŋ. Ala baraka baake. A baraka, ŋa i tentu, ŋa i jayi, ŋa doo taa juloo to. Salaamu aleykum, baadiŋ. Aleykum salaam. Ay, bisimila. Nte 3 years n maŋ register, bari ŋa kafoo kanu baake. Tooɲaa kafoo loŋ. Adama Barrow, moo maŋ liiduŋ a daa kono, a daa le ye a fo. A ka fo ye n kontaani baake le. N ŋa ali baake le, ali a ke Gambia diŋolu ye, ali ye moolu maakoyi. Nte motoo le be n bulu, fo n niŋ motoo si taa noo jee baŋ? Haa, haa. Kaatu nte be ɲiŋ na moolu le la. Haa, haa, moo wo moo ye private soto, i naa, i ye moolu, i ye a fandi, i kenseŋo kana naa, i ye moolu sindi ɲoo kaŋ faŋ. Very good. Hani 3 years. Gambia de loŋ 3 years. Aniŋ fana, niŋ i bi naa, i si naa juuna. Yo, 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 n bi naa juuna, minnu maŋ tara mansa ti de, ɲaatonkoolu loŋ. Niŋ a ye foɲo président yaa la, a be ke la ko nte niŋ ite be ɲaamiŋ. Moo kana naŋ koteke, i ye tuluŋ Gambiyankoolu la. Moo kana loo, i la alifaayaa be ɲaamiŋ, i ka kuma fo, kuma ka baloo fo moolu ye. Nte ɲiŋ kuwo ka n dimi ɲaamiŋ. N baariŋ ke, ɲiŋ kuwo ka nte dimi baake le. A baraka baake. N baadiŋ, sabari. Ŋa doo taa juloo to. Salaamu aleykum, baadiŋ. Aleykum salaam. N baadiŋ, too diimaa niŋ i ka n kumandi mintoo le? Lamini Jaaji le mu, Kiyam Julakundaa. Bisimila. N na suwali ɲininkaa la, fo ɲiŋ kumandaŋ bankoo be motoo soto la le baŋ? A ko fo Kiyaŋ, Kiyaŋ Jula Faari konoto, fo i be motoo soto la Njaay. Haa, sooma janniŋ talaŋ 3, inshallah rabbi, ɲiŋ tundoolu la moto kuwolu, fo kuu wo kuu bota jee doroŋ, ali be a kalamuta la le. Because daa wo daa ŋa moo soto jee miŋ ye présent jee. Ah, ok. Inshallah. Baraka, ŋa doo fanaŋ fele juloo to, n si wo fanaŋ taa. Salaamu aleykum, baadiŋ. Salaamu aleykum. A kam damba. Hello? Hello, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Too diimaa niŋ i ka n kumandi mintoo le? Nte loŋ Aja Fati, n ka kumandiroo ke ne. Bisimila, Fati. N be a fo la. Because So, i kana A baraka baake n baadiŋ, ŋa tentu ŋa jayi, a la kumakaŋo seneyaata. N be meŋ ke la doo, wo le n si doo taa suwo kono fanaŋ, doo fanaŋ be suwo kono, n si wo fanaŋ dundi. Salaamu aleykum baadiŋ. Kumandilaa ɲiŋ fele a taata hani kabi, n si muru banta la, doo fele juloo to, n si wo dundi. Salaamu aleykum. Hello. Hello, salaamu aleykum baadiŋ. I ka n kumandi mintoo le? N be kumandi. Bisimila. Na tenel mo. ko niŋ i bi naa i ye a tara A baraka baake wo to. N doo fanaŋ do. Assalamu alaikum, baadiŋ. Wa alaikum salam. Too niŋ maani, ka n kumandi mintoo le? Hello? Kaŋ damma koleyaa kuwo soto ka wo le fannaa. Doo fanaŋ be juroolu saata. Assalamu alaikum. N baadiŋ, bisimilla, too niŋ maani, ka n kumandi mintoo le? Nte too mu Lamin Touré ti, n ka call from Holland, man. Bisimilla. N ko, kotoke ɲiŋ, meŋ be siiriŋ, meŋ mu Operation 3 Years la, fo la ɲaadii le mu baŋ? Chairman. Haa, moo kendoo le mu maŋ. A fo kotoke ko, haa? A be meŋ na a katama, Ala dammaa le be a joo la maŋ. A be moyi kaŋ. Because ɲiŋ maŋ ɲiŋ ke puru feŋo la. Ɲiŋ mu moo kendoo le ti. Moo wo moo ye a je, i be a loŋ na ko moo kendoo le mu. Gambiyanoolu buka paree ka tooɲaa fo. Bari a be meŋ na a ye a kata, Ala le be a joo la, anduŋ moolu be jee le mennu be a kooma fanaŋ, you know. A kana hakkili fuloo soto, because a maŋ tara kuu jawu ke kaŋ, a be kuu kendoo le ke kaŋ. Anduŋ a be moolu le maakoyi kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ mu moolu le ti ŋa moo siifaalu mennu need. Moolu mennu ye a loŋ ko i ka kuwo ke puru hadamadiŋo doolu la kuwo la. A maŋ ke i kunkoloo la kuwo la. Because kotoke ɲiŋ niŋ a tara misaali fee nuŋ, puru komeŋ ko self interest le mu. Ɲiŋ be kodoo le over soto la Gambia, you know. Bari a maŋ wo bee jiibee. A ka hadamadiŋo doolu la kuwo, anduŋ boy, hadamadiŋo ɲanta ka maa wo le ɲaama maal, billahi, you know. Ɲiŋ kotoke niŋ ŋa a ɲoŋ soto Gambia, haa? N daahaata le maal. Tooɲaa, a baraka baake n baadiŋ. A baraka baake. Ŋa doo taa juloo to. Assalamu alaikum, baadiŋ. Wa alaikum salam. N baadiŋ, too niŋ maani, ka n kumandi mintoo le? Yes, Lamin. Kontaani jee? Tana wo tana, alhamdulillah. Alhamdulillah, n be i la programme lamoyi kaŋ. Tooɲaa. N be Mister Njai kontoŋ na, aniŋ n baara musumaŋ, n be a kontoŋ na baake. N be a fo la ko, hakkiloo tenkundi, Gambia bee be findi la le. Biriŋ Kartong fo Koyina, a bee be findi le tuu, sula te tu la Mankuta. Gambia bankoo mu Gambia diŋo le taa ti. Ɲiŋ Operation 3 Years joŋ na, ɲiŋ mu sampuloo le ti, Adama Barrow, ye a diŋ feŋ feŋ niŋ a bi naa présidentyaa la, ɲiŋ mu wo le ti. Saayiŋ nte bataata le, saayiŋ na ɲaatonkoolu ye naa, ye kuma fo moolu ye. Niŋ i ye kumoo fo moolu ye, i ye naa a fo i be moolu fulfil la, wo te ke noo koteke. Sanji 4 kooma, Adama Barrow a be daameŋ bii, aniŋ sanji 4 kooma a be daameŋ to, it's different. Niŋ wo naata a faŋ je présidentyaa la, a taata a fo ko a diyaata miŋ ye, ko ate miŋ ye, ko n be tara ɲiŋ danto le. Woto téléphone le be n na a wata joo bayi la. Ali maŋ niyo sii la, tili 16 ma, bee be findi la tuu, sula te tu la Manko kono. A baraka baake n baadiŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi. A baraka baake, inshallah. Ŋa m be meŋ ke la, doo fanaŋ be juloo to, n se wo dundi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. N baadiŋ, too niŋ maani, ka n kumandi mintoo le? Adama Musa Seni Germany. Adama, fo Mister Njai aniŋ baariŋ musu kendoo miŋ be siiriŋ ɲiŋ dulaa, n be a kontoŋ na baake, n be i tentu la, n be i jayi la. I be moyi kaŋ. Alamaa Ala ye i joo. Adama, n lafita miŋ fo la ali ye, diyaamulaa kiliŋ wo diyaamu. Niŋ Badibu ko i te ke la de. Anduŋ fanaŋ ŋa kibaaroo soto saayiŋ saayiŋ ko anti-crime unit moolu i be boloŋo kono, i taata fo Brikama Baa maafaŋo la, i be wo maafaŋo la. I be muŋ ne ke la, niŋ ɲiŋ moolu bi naa la, i be So, woto miŋ be keriŋ wo le mu ɲiŋ ti ko. Ŋa a moyi Dembo by force la diyaamoo kono jaŋ. Gambiyankoolu, Gambiya fondinkewolu felenti, i faata baa kono. Adama maŋ taa feŋ wo feŋ dii la. Fo one, one. Adama, every day, fo jelu le ka naa Adama, ɲiŋ 3 years jot na, niŋ i soŋ noo duwaa. A baraka baake m baadiŋ, waatoo fele a taata le. Meŋ ke n si ɲiŋ kumandilaa labaŋo dundi banta, n si naa Abdou Njie bula a si kata ɲiŋ kuntu. Salaamu aleykum, m baadiŋ. Assalaamu aleykum. M baadiŋ, too diimaa niŋ i kaŋ kumandi miŋ too le? Nte le mu Sadia Touré, m be kumandi kaŋ Kabulan Spain. Bisimilla Touré. Alhamdulillahi, m be kontoŋ na i niŋ m baadiŋ maa ɲoominkoo. Ŋa i joo. Ɲoominkoo ne maŋ tambi kuu kendoo ɲaa fo ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Maŋ ke jaarankoo ti. Originaloo faŋo lem de. Tooɲaa. Banjamba Jasoŋ, Araba niŋ sifaalaa duŋ. A tara niŋ domandiŋ waatoo banta le. N kontaanta baake ka duŋ bii programoo ɲiŋ kono. Ka a tandi Gambiyanoolu la ko, Barrow ye miŋ fo ko Yaya Jammeh bota, Yaya Jammeh karanta le, ate karanta, Gambiyanoolu karanta. Bari Gambiyanoolu la karaŋo be i bulu, Yaya Jammeh la karaŋo be a bulu, Barrow ye a taa fail. So Gambiyanoolu ɲanta a tandi la le ko i ye miŋ fail, m be murundi la a kaŋ ne, i ye a seyiŋ kaŋ fo sa. Tooɲaa. Gambiyanoo bee loo ɲiŋ na, ɲiŋ mu jihaadoo le ti, moo wo moo ye ɲiŋ faasaa, i be Ala niŋ Kiilaa la siloo i bulu kaŋ. Tooɲaa. Barrow le laahidoo taa moolu ye ko a be a ke la. A naata muru a ko a be a fail la tili bula kunde baa, moolu ɲaa baa la, n ka a fo m be ɲoo neenee la. Tooɲaa. Fo Gambiyanoolu, ntolu te fanda bo la ɲiŋ to baŋ ka ɲoo neenee, i ɲaa be miŋ na, moo bee ɲaa be tooɲaa la, ɲaa be koyimaa la, moolu ko ka bulu simmaa teŋ, ko m be ŋolu tu jee, i ye a ke m bulu simmaa ti. A baraka baake m baadiŋ. Gambiyanoolu, m be moo bee daani la, dindiŋ, keebaa, musu konomaa, saasaatoolu, hani pusu pusoo, niŋ a be miŋ sele moo bula na kono, i ye a pusu, moo bee finti, sulaka duŋ koto. Tooɲaa, a baraka baake m baadiŋ. Moo bee finti, ka dulaa bee balaŋ. A baraka, a baraka, ŋa tentu ŋa a je, waatoo banta le tak, tak, tak. Mais meŋ ke la n se moo kiliŋ pet, pet, m be wo taa la suwo kono jaŋ ne, waatoo banta le. Salaamu aleykum, m baadiŋ. Salaamu aleykum. M baadiŋ, too diimaa niŋ i kaŋ kumandi miŋ too le? M be Seedu Kanu ne, Ɲambaay. Bisimilla Seedu Kanu. N ko nte lafita miŋ daani na Gambiyanoolu bula. Wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ 3 years a maŋ nafaa soto pour moo ye a celebrate. Coalition wo tiɲaata juuna le. A dula agreement le, agreement miŋ be la, i maŋ feŋ ne maŋ taama jee. Tooɲaa. Niŋ a ko ka président da maa tele. So, ali kana naafikiyaalu aniŋ fuyaalu tante dundi ɲoo kono. N ka moolu jakasi ɲoo kono pour bankoo, pour na fansu nafa. A baraka baake m baadiŋ. Ali na kaloo duwaa Gambia noo. Ŋa m batu fo 5 years o si. Tooɲaa. Na ka tewol fay. Tooɲaa. Nte ka je wala kummaata, bari kay mini ka fanta kaloo miŋ to. A baraka, ŋa tentu ŋa a jayi, waatoo fele a banta, bari ɲiŋ doo ate meeta juloo to le, n si a dundi. Salaamu aleykum, m baadiŋ. Wa aleykum salaam, Fadela. M baadiŋ, too diimaa niŋ i kaŋ kumandi miŋ too le? Omar Dem Brikama Nema, Manjang Fela. Ite le mu last caller ti, bisimilla. Bisimilla, m be Abdou Njie kontoŋ na. M be baarimusoo fanaŋ kontoŋ na, miŋ be siiriŋ jee. M be lafita miŋ fo la doroŋ. 3 years ɲiŋ, a maŋ ke ko a wulita Barrow le kamma. 3 years wulita le pour ka bankoo dedaa. Donc, diŋolu funinkelu ye a je ko saayiŋ moo maŋ tara bankoo kaŋ ka neenee. Lafita le Gambia ye develop, ŋa ke ko banku doolu be ɲaamiŋ duniyaa kono. Anduŋ a te develop noo la niŋ a tara ko mansakundaalu te police ŋelu si kuwo kaŋ miŋ te n nafaa la. So miŋ be keriŋ doroŋ, bii ŋa kuma doolu moyi saatee kono, moolu be a fo la ko, 3 years a fail ta le because, you know, Maajo police wolu ye control, i ko ka bo Sitting Corner ka taa, you know, Sentiment Bridge. So, i maŋ i la goal achieve noo one time. Hani a tara i bee benta Brikama marché o to, n lafita miŋ na ŋa wo soto le. Tooɲaa. Mais moolu daani la doroŋ moolu ye finti, wo le mu problème o ti. Niŋ moolu fintita doroŋ, hani a tara i ko ŋa taa Gunjur le, niŋ moolu fintita, n lafita miŋ na ŋa a soto le. A baraka baake n baadiŋ, waatoo banta le tak tak, n te kumandilaa doo taa noo la kotenke, meŋ ka doo wo le ɲiniŋ ko Chairman, dinkiraa kiliŋ be jaŋ ɲininkaari le, ɲininkaaroo koolaa, wo keta feeriyoo le fannaa ti. N lafita i si jee seneyandi, anduŋ i si saroo fanaŋ dii. Haa, janniŋ n be wo fo la foloo, n be moolu daani la feŋ wo feŋ mu niŋ a tara Gambia diŋo le mu i ti, i be Gambia kono, i be daa wo daa Gambia. Hani niŋ a tara motoo miŋ naata jee, i maŋ kuŋ jee, a kata i ye paasoo ke. Because nte moo, niŋ i ye beŋo kumandi, siiraŋo ye moolu sii, hani bii i lafita moo miŋ na i maŋ wo soto. Niŋ i ye beŋo kumandi, i ye motoo kii, motoo ye moo bee, ite lafita moo bee la, i maŋ a soto. Ŋa a loŋ ɲiŋ motoo te moo bee sii la. Moo wo moo i be daa wo daa, i kana moto batu. I be a je niŋ motoo naata, miila keebaalu niŋ dindiŋolu miila i te naa noo, i faŋ fenke noo la, wolu se bula. Bari fondinkee keelu, fondinkee musoolu, i bee ye naa, minnu be jamfariŋ, i ye naa i ye i laa jaŋ. Anduŋ n be poliisoolu fanaŋ daani la, checkpointoolu, i si a kata i ye wo talaa. I kana kuwo ɲiŋ saboter, because moolu lafita futa la jee, niŋ i be lafita futa la jee, kuu be kuu to, comme niŋ a keta siloo kaŋ doroŋ, i be a je la, m maŋ a fo i kana checkpoint o, because wo luŋ, visitee sii la. Bari nak, i kana checkpoint o lafa. Checkpoint o be daa wo daa, i ye bula wo to, niŋ moolu naata, i ye check, i ye a jiibee, because wo bee mu bankoo tankoo le. Bari i kana sabotage o dundi a kono, a ka moo kamfaa noo le, because baawo bii moo bee loŋ, ite ye action wo action ke, moolu ye a loŋ ne. So a ka moo kamfaa noo le, wo fanaŋ si kuwo doo wuli noo le. Ŋa a loŋ ne ko i te a ke la, bari bituŋ ɲoo hakkili bulandoo le. Minnu be baakoo la, dimaasi luŋ walla sibiti luŋ faŋ, niŋ miŋ laa soto, i ye naa jaŋ kabiriŋ sibiti luŋ. So, m be moo bee daani la. Fulanjaŋo wo le mu ɲiŋ ti, Gambia diŋo be daa wo daa i ye finti. Diaspora miŋ ye a loŋ i te naa noo, i ye a tara i ye moolu maakoyi, i be feŋ wo feŋ, moo wo moo be miŋ ke noo la, i ye a ke. Because nte moo kodoo bi jee, ntolu ŋa miŋ budget pour motoo la. Maanaam ntolu la miiroo be daamiŋ, naata miŋ je a siyaata wo ti le. Tiisaatoolu be jaŋ na, fenkoolu be jaŋ na, tiisaatoolu ntolu ŋa a print. A siyaata bari niŋ moo 10 ne mu, yeti a jokol ŋa kiliŋ ne print. Ɲiŋ fuloolu bee programoolu bi jee, ntolu bi jaŋ n se n jaatoo bondi noo, ŋa n na timeolu kuntu, wo bee mu naafuloolu ti. Itolu minnu te naa noo, i fanaŋ se miŋ noo, i ye a ke moolu ye. Wo to, wo be kummaa la baake le. Fulanjaŋo, wo le mu ɲiŋ ti, m be Gambia bee kumandi la, moo bee si a loŋ ko feŋ te ke la ɲiŋ dulaa to. Moo bee, moo hani miŋ maŋ haaɲi pour ka naa, saayiŋ laamaaniyaa keta, pametoo sotota, poliisoolu be moolu kanta la le, moo te boyi la moolu kaŋ, moo te boyi la wondi feŋ kaŋ, moo te moo lipa la, musu kafuriŋ kee, dindiŋ wo dindiŋ nak naata a maŋ sanji 20 sii, mais ala pour i ye naa, because kafoo la siyaa kamma, i se mantoora noo le. Bari kari sanji 18 ka taa santo, sanji 19 ka taa santo, moo bee naa naŋ tuu. Moo bee kuli jee, ŋa a yitandi Adama la ko Gambia falinta le. Tumandoo Adama maŋ a loŋ hani bii ko Gambia falinta le. Bari m be a yitandi la, ŋa Gambia ye a yitandi Adama la ko Gambia falinta le saayiŋ. Moo te n ke noo la i la jiboo kono, walla i la paɲee kono, walla ŋa ke moo ye booraa ti, niŋ ite ye i ɲaa fayi daa wo daa ntolu be tara la wo le to. Ŋa a fo Adama ye ko wo banta jaŋ ne, m be moolu bee kontoŋ na, m be moolu bee tentu la, m be jayi la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. A baraka baake Chairman, 3 years jot na, wo le mu Abdou Njie ti. Woto niŋ n futata ɲiŋ temboo to, n si naa programme ɲiŋ saa kumfaa. N si number fanaŋ dii noo, niŋ misaali fee miŋ lafita n contact la. N na WhatsApp mu 9957607. 9957607. 2309705. Niŋ miŋ lafita n contact la ka kuma koyi soto jee, i be jawoo, i be diaspora, i lafita feŋ wo feŋ na loŋ na to doroŋ, i se n call noo. WhatsApp wo le mu Gamcel ti, 9957607, 2309705. A baraka baake. Woto m baadiŋ, niŋ n futata ɲiŋ temboo to, m be moolu hakadaŋ ne mennu ye a loŋ ko wolu le be n kumandi kaŋ. Woto m be meŋ ke la doo wo le ɲiniŋ ko n se muru m baamaa kaŋ, a fanaŋ se saroo dii moolu la. Yoo, m baariŋ kewo, a baraka baake, Fadera, m be i tentu la, m be i jayi la. Aniŋ Gambia diŋ kendoolu mennu fanaŋ ye call ke jaŋ, biriŋ Gambia fo diaspora. M be i bee tentu la, m be i bee jayi la, n kontaanita. Hani bii doroŋ, nte be lafaaroo ke la Gambiya musoolu. Ali ŋa kata ŋa finti baawo ŋa a loŋ ne Gambiya musoolu, Gambiya be kayira wo kayira kono, Gambiya musoolu le ka loo a kuwo ɲiŋ kooma. Baawo ntolu musoolu, nte lafita le ŋa meŋ je, Gambiya musoolu ŋa ali je ɲaato kewolu ye loo kooma, kaatu ŋa wo le fo, bii ntolu musoolu ŋa kurutoo le duŋ, ŋa beltoo siti a la. Kewolu, m be wolu fuu la faanoo la, wolu be loo la n kooma le. Woto Gambiya musoolu mennu ye a loŋ ko ntolu le ye Adama Barrow sindi, Gambiya musu kiliŋolu, m be ali bee daani la, ali bee ye finti, and large number, m bee ye finti juuna mennu ye a loŋ ko i be Kombo, especially West Coast Region, ŋa a loŋ ne ali nana buka tu kooma, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, anduŋ m be a fo la ali ye ko moo bee si finti juuna, moo wo moo dimaasi luŋo haaju wo haaju be i bulu i ye a taamandi, baawo ɲiŋ mu waatoo meŋ ti talaŋ 10 ka taa talaŋ 2, Gambiya musoolu moo bee si finti a ɲaama. M be moo bee tentu la i too niŋ i kontoŋo la, moo wo moo i be daa wo daa, aniŋ i be waatoo meŋ to, n na telephone number 7922 900, 7922 900. M be ali bee tentu la, m be ali jayi la, ala baraka baake. Wo le mu m baa Binta ti, meŋ ye a loŋ ko ate le mu vice chair ti, ŋa a tentu, ŋa a jayi. M baa duŋ niŋ n futata ɲiŋ tembo nte feŋ ke la doroŋ fo ka moolu tentu ka i jayi, mennu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ la waatoo fili jee ka tara n fee waatoo bee la, niŋ ɲiŋ tembo siita puru ka tara n fee ka i daa ke kacaa ɲiŋ to, ŋa wo moolu fanaŋ ŋa i tentu, ŋa i jayi. Aniŋ moolu mennu ye a kata puru ka duŋ kacaa ɲiŋ to ka kafu n ma, i dunta, aniŋ mennu fanaŋ ye a kata puru ka duŋ noo, kaatu moo jamaalu hani bii wolu le be kumandiroolu ke kaŋ bari i maŋ duŋ noo, kabiriŋ suu jaŋ aniŋ fanaŋ bantala. Ŋa wo moolu fanaŋ ŋa i bee hakandaani ka a yitandi le ko dookuwo ɲinaboo ɲaama, waatoo leŋ dookuwo ka ke wo la, woto ŋa wo moolu bee tentu ŋa i jayi. Hani kabii m be buloo daani la Ala subhanahu wa taala ye, m be daaniroo ke la moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲooku ɲookoolu kono fo Ala si ɲooku ɲookoolu fara wolu kaŋ, mennu ye a loŋ wolu le duŋ fanaŋ be ŋatawunu kono fo Ala si ŋatawunu fara wolu kaŋ. Taalaalu mennu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ taata fo Ala si i so dinkiraa daameŋ ye a loŋ ko wolu be ke la arijana kallankewolu ti, kaatu a be ate le bulu, ate banna, a ko ŋa a daani, woto m be a daani la. Woto niŋ n futata wo temboo to, wo daaniroolu bee koolaa, m be duwaa la Alamaa Ala si kayiroo niŋ tenkuŋo dii ɲiŋ bankoo la, Alamaa Ala si feŋ dii Gambia la meŋ ye a loŋ ko wolu be ke la Gambia ɲaato taa ti, wo le be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko Gambiyankoolu, wo le be ke la i ɲaafitaranti, anduŋ wo le be ke la Gambia saama ti. M be wo daaniroo ke la Ala subhanahu wa taala bulu. Woto niŋ n futata wo temboo to, ŋa VM Tarawale aniŋ ML Bojang, ŋa i tentu, ŋa i jayi, itolu le be siiriŋ n ɲe masiŋo to, meŋ be keriŋ television to. Ba Omar Fofana na manager, ate le be siiriŋ n ɲe Home Digital FM, na boss baa wo le, Pa Modou Bojang, wo le be programoolu kunna, woto ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali la lamoyi kuu ɲimmaa la, aniŋ ali la jiibeeri kuu ɲimmaa, ali abaraka, ali niŋ ali baadiŋ lemu Adama Fadera aniŋ 3S Jonnankoolu, meŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Butuŋo, m baadiŋolu, m be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. M be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baa tiyolu ti, bari ɲaakulu maloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo m be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ. Yaya Instant Services, the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now on the Apple App Store and Android Market. Baadiŋolu, Bulli Shop Number 1. Bulli Shop Number 1, i be ali daabiŋ, wo le mu Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la. Bulli Shop Number 1, itolu le mu dinkiraalu ti, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ feŋolu soto la a daadiimaalu, feŋolu minnu ye a loŋ ko mobileolu aniŋ channelolu. Bulli Shop, ŋa HD channelolu soto ali ye ne, minnu ye a loŋ ko niŋ ali ye a saŋ, m be a samba la fo ali ye, ŋa a fix ali ye. Ŋa memory card soto ali ye ne, flash driveolu, Bluetooth speakers, earphoneolu, glass protectorolu, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye a laa mobileo kaŋ santo a be a la weeroo siimaayandi la le. Ŋa chargerolu soto ali ye ne, a siifaa wo siifaa. Ŋa flat screen fanaŋ soto ali ye ne. Woto ali ŋa m bori Bulli Shop. I maŋ daŋ wo fanaŋ la, Bulli Shop ye Itel phoneolu soto ali ye le, Tecno phoneolu, Huawei phoneolu, Samsung Galaxy a siifaa wo siifaa, aniŋ simple phoneolu, mennu ye a loŋ ko i batterio buka tariyaa jii la. Wo le mu tooɲaa ti, Bulli Shop Number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ ali ye Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la doroŋ. Niŋ ali lafita ka i kacaaɲooyaa walla ɲiŋ kamma la ka kuu loo i la kuwo to, ali i kumandi telefonoo la 995-7262 walla 779-9530. Bulli Shop Number 1, jaaraama. Bulli Shop ye n kumandi naŋ jaŋ. A ko niŋ a tiɲaata n se a murundi noo le koŋ. Haa, a ko hani tili 5, walla tili 10, walla kari 3, walla sanji 1 niŋ a tiɲaata, n se a murundi noo le. Aha, aha, aha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bulli Shop, jaaraama. Ala baraka. Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart and Co can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish. For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you're applying for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals. Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com. The Gambia Police Force, in partnership with Comfort Quality Services Limited, brings to you a new aluminium number plate for vehicles and motorcycles. The registration process starts with a payment at any Trust Bank branch. Prices are as follows: 1,100 dalasis for vehicles and 630 dalasis for motorcycles. Once a payment is made, simply bring your receipt and car documents to Kairaba Police Station or Banjul Police Headquarters and have your new number plate printed within minutes. We also have registration offices at Basse Police Station, Farafenni Police Station, and Brikama Police Station. Comfort Quality Services also brings you a service at your doorstep for customers with 10 or more vehicles that want to replace their old number plates. Call us on 203-6437 or 360-8628, and our friendly staff will come and collect your payment and deliver the printed number plates to your doorstep. Replace your old number plates with our new aluminium plates that are durable, International Organization of Standardization quality, and with a 75% visibility at night. Comfort Quality Services, we answer to all your quality needs. Do you want quality and affordable curtains for your houses? Are you in the diaspora and want to buy special and unique curtain for your friends and family? Worry no more. Johnny Johnny Trading brings you the best quality and reliable curtain for you and your friends, your family, and even for your offices. We have designer curtain that suit your houses. Tell us your favorite and we will order it for you instantly to your doorstep. So get yourself a beautiful and a strong curtain in your house. Start ordering now as we get you the best quality curtains for you and your family. For more information on the curtains, contact Johnny Johnny Trading on 200-5770. Butuŋo, m baadiŋolu, m be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. M be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baatiyolu ti, bari ɲaakulu maloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo, m be a fo la, a ɲanta